Marriage easier. Abo wẹ ma ka jo nẹ, dọ easy eke ne uwẹ ka jo, wẹ tota ye evba. La ẹsue ne imẹ ye case na, Osanobua rinmwian wẹ. Ijabati ne uwẹ gbe zanzan na ya ẹsin wẹ, wẹ wẹ ọ jabọ wẹ. Ẹ ya rinmwian okhuo ni, ne egbe miẹn eke na ọkhọ wẹ. Any small thing, wa vbe ọmwa wa gu wa rrie, wa rrie eke na na kpe iwan. Ogbagbagba, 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 wa rrie ati. U vbe ka gu si iwan, unu ni ne u ya si iwan nọ. Ẹ ya rinmwian ovbi esan ni, do ovbi esan nọ, ẹ ma rẹn. Go and beg that woman o. Wa vbe ovbi ọmwẹ problem. U na mu woman ni rre, u na design ẹre vbe adesẹ ẹre. U na design ẹre vbe adesẹ ẹre. Ẹghẹ ni date maybe wẹ, a tie uwa, wa record ọmwa, u kpa ẹre tie wẹ. Zẹ vbe imina ni, ọ si vbe tie wẹ, I ma vbe amwẹ ne ọ ba wẹ, ọtẹn mwẹ ọ mu wẹ ba la ni, ọ na mu mwẹ ba fo. U vbe tae, ọdafẹn wẹ te vbe tae ghe te a te vbe do kpiku guẹ, erha kpiku gie ọmwa. I te wẹ do tama wẹ ghe imina ni, imina miẹn wẹ. Even mẹ a te tie wẹ wẹ, ewo na emwi ne u ru na, e ma. Ewo na emwi, okhuo na ma wẹ emwi ne ọ wẹ, ovbi ẹre tie ẹbọ ne ọ ma guan jọ, ọ rẹn wẹ emwi Facebook, emwi rhọkpa, ẹ ya rinmwian Ijabati. Wa bẹghe na, egbe ma werriegbe ye ọkhọ wẹ. Egbe ma werriegbe ye ọkhọ wẹ. Go and beg am. Vbe ẹ i ru vbe marriage na na, a ma kpe wẹ, wẹ ma ma sẹ wẹ okpia ne ọ mu igho ju ọmwa ẹvbo owa wẹ. Okpia ne uwẹ mu igho ju ọmwa unu wẹ na zighe marriage. Ya mẹ vẹ bọdọ wẹ zighe marriage ni. De igho ne ọdafẹn wẹ zẹ dọ sẹ 2 million vbe marriage ni. Ma mẹ ladian ne u ya na erhunmwu. I gha ba wẹ ẹre. A wẹ ma sẹ, but what I'm seeing, I'm a spiritual woman. Mẹ jọ dọ bo mẹ ke a ta ẹmwata. De igho wẹ zighe marriage ni, just want to answer marriage woman. 'Cause u ka zozo ye, ka zozo ye, u do zozo ye, Kaduna zozo ye, ota Hausa rhọkpa ma gba ẹre. What are we now saying? Vbe ẹ i ru vba? At the end of the day, a ma kpe wẹ wẹ, ọ ma ma sẹ wẹ ne uwẹ ya marry ọdafẹn wẹ ma ẹvbo owa wẹ a. Ghẹ ẹvbo owa wẹ, abi ẹrhu kha gha owa wẹ, ẹvbo owa wẹ. Vbe I si vbọ, u ma te di meeting. La Ẹdo ja mwẹ ya cover o. Ijo Osanobua rinmwian wẹ o. Ẹdo ja mwẹ ya cover o. Ẹdo ja mwẹ ya cover, wẹ i kẹ guan, ẹko wa sẹ emwi iran re. Ẹ ja mwẹ ya cover. Ẹ ya rinmwian Ijabati. Ne u ya gbe Ijabati, wẹ ma bẹghe life wẹ ghi ye. A gu ọdafẹn wẹ guọ, u mu datẹ, wẹ wẹ okaro, u ma biẹ ye evba. A la unu abẹ, ukpẹ ne ọ si osi ọgọ. Uwẹ na ma toma. Ẹ ya rinmwian Ijabati. Wẹ a do wẹ ọ ghi mẹ, imẹ a gha nene kẹkẹ, imẹ a gha wẹ ọnọna, wẹ nene kẹkẹ, wẹ ne ọ gbọdiọn okhuo ọba. U na mu picture ọghe ovbi ẹre ladian, u na design ẹre, Ijabati o, ọ wẹ ọnọna, u na ya si iwan mwẹmwẹ ne u su. Iwan agbọn ni khin ne uwẹ su. Wa vbe na gha gu isun akpa gẹrẹ iwan, u gha su, wa i gha su nene iwan, orhiọn ghi sotọ, udu wa rre ododeghe, vbene a miẹn wẹ te a khu wẹ khian. What are you saying? Erriọ ya si iwan, ikhuo ya ni si iwan vbe Ẹdo, erriọ ya si iwan. All the women wey dey sing for Benin, na so dem take dey sing. Aghọ sẹ zẹ wẹ bẹghe iwan ghẹ. Ne u na ye ẹtiẹtin wẹ emwi wẹ, vbene a miẹn wẹ te a khu wẹ khian. Call Mama Albert, go and beg her. Go and beg her. Ya beg Ijabati, 'cause egbe mẹ werriegbe ye ọkhọ, wa do a mu ba mwẹ. Ghe problem wẹ, wa do a mu ba mwẹ. Vbe I si vbe uwẹ. I wa ma kpe wẹ wẹ, but ne a ya mu igho ju ọmwa, lovbiẹ ke wẹ a. Ọ lovbiẹ ye owa wẹ nẹ vbe asọn, ẹrhu kha wẹ ma lovbiẹ ke wẹ na. Wẹ wẹ kia ni vberriọ a. Vbene a ya wu wẹ, a ya wẹ ne ọ diọn a. Vbe I si vbe uwẹ. U do rinmwian mwẹ, I na wẹ ẹ o, part one, mẹ offend wẹ. 'Cause erriọ ya koko, I have to tell you the truth. Ne imẹ ke na mwẹ peace. Ẹzọ fo nẹ, de ne u werriegbe do a suẹn ne imẹ, wẹ musician ni kha ya. U na wa gba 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 gba, u wẹ ọmwẹtin, ọmwẹtin ne ẹmwẹ wan, wa wẹ eghian lele ye, emwa ni promote wẹ, wa gbele iran. Emwa ni mudia nuẹn, u sẹ ẹdẹ nẹ na. Ọghọ ne u ma gie iran, ọmwa Osanobua gie rre ne ọ do a support ọmwa. Wa mwẹ wan, u beg iran ya wẹ ne iran rẹn wẹ. Ghe ogieva wẹ mwẹ good name ye, ghe vbene ọ mwẹ quality lovers ye. Vbe I si vbe uwẹ, u na do a suẹn ne imẹ ye uwẹ, I rhie wẹ ọkare wẹ ọghẹdẹ vbe asẹ na. Abo ima, u ma vbe tama mwẹ nẹ wẹ ne I mu ẹzọ fua, I na wẹ ne uwẹ vbe gui ne u mu ẹzọ fua, that mẹ ọ ka sẹ, de ne u werriegbe do a ta na. Erha uwẹ oghian ọba, wẹ oghian ọba ne uwẹ na ya ru zẹ ẹse lele 30 community, nene emwi vbe Ẹdo, wẹ oghian ọba. Wẹ oghian ọba ne u na mu emwa ne uwa vbe iran gba ru emwi, u na mu eni iran rrie odẹ ọbo, wẹ oghian ọba. Wẹ oghian ọba wẹ na. Wẹ ne ọ mu eni emwa ru iwu. The presenter ọkpa ne ọ tie ẹbọ nọ ne u ma mu eni ẹn gie ọbo. Wẹ oghian ọba. Wẹ ne ọ wẹ ne emọ esi, emọ na ẹmwẹ rre vbe ẹvbo ne iran dọyọ, ne iran wulu. Wẹ oghian ọba. Wẹ oghian ọba. A họn ghe erha ne ọ bo ma wu. A họn ghe erha ne ọ mudia, ma bẹghe erha wu. Erha ne ọ ka viọ emwi okaro ye egbe, a họn ghe ọ ma wu. Wẹ oghian ọba. Mu eni Esada gbe gu, mu eni Akobeghian, wẹ oghian ọba. Wẹ oghian ọba, wẹ ne ọ ya ẹbọ ya mu Destiny. Wẹ oghian ọba. De emwi ne u wẹ re? Vbe asẹ na na, vbe a wẹ, a be ya vbe gie wẹ gun mwẹ. Wẹ oghian ọba, ke imẹ ke uwa mwẹ good record. Vbe a ru? Epa, epa, ya tie wẹ werriegbe, I rre Facebook, ya tie wẹ werriegbe. Wẹ ye silent. Wẹ oghian ọba, a be Facebook ma je emwa na wa vbe Akobeghian ka ya zẹ ẹse ne vbe odẹ ọbo, u ke do dekun Destiny. Wẹ oghian ọba vberriọ. Wẹ na rhan uwu imẹ ne oghian ọba, ọnii ọ do a kẹkẹ, nene emwi azan agbọn zẹ. No wonder iran na wẹ iran kpe ma khu wẹ vbe ẹvbo uwa. You are a wicked human being. Ọ la wẹ uhunmwu ne uhunmwu ẹn. And uwa ọmwa ne ọ rinmwian mwẹ vbe ye na. I te wa ko avoid wẹ na rọgho mwẹ. Uwu ghe gu wa vbe ne ọ rre Germany, wa ke suẹn gu na ka do rinmwian mwẹ. I na wẹ no. Rinmwian na, mẹ ọ suppose ne ọ ka rinmwian wẹ, because mẹ ọ ka offend wẹ vbe okaro. But the second one, mẹ offend, u mwẹ right ne ọ ya kiss ọ, ọ wẹ wẹ mwẹ right ne ọ ya mu unu yu ọnu vbe adesibare. Wẹ ma bẹghe vbene u ya disgrace ọdafẹn wẹ. U sakan mwẹ rhia ọmọ dan. A u ta later because u zẹ igho nẹ, ọnii ọ vbe ma nọ ni yọn, ọnii ọ ma nuẹn. U khian rhie okhuo na wẹ sẹ original second hand, first class second hand, ọ wa mu lele egbe. Vbene ọ disgrace wẹ, destiny of all destiny. Look at you today. Vbene ọ guan guan wẹ, no respect. Okhuo ne ọ diọn mẹ, ọ mẹ guan vbe yan na dẹ. U khian rhie okhuo ma ghe, u gualọ igho, de igho ne u, okay, vbe igho na na, u mwẹ igho ghe disgrace, ghe vbene ọ ya gu wẹ guan ẹn nodẹ. Ọ mwẹ character bọ, a ma na stay ye part 1, stay ye part 2, stay ye part 3, stay ye part 4. How dare you, you talk to me? Are you mad? I gu wẹ guan vbe asẹ na. Imẹ rre TikTok vbe wa gbẹn nọ, yi na I gha block iran. I na wa do ya mu mwẹ mudu fua. Wa na vbe lọgha asẹsẹ ọkpa dan na yi. Did I have problem with you? Mẹ gu wẹ guan. Mẹ gu wẹ guan vbe asẹ na. Wa na do ya jo a khian yẹnyẹn. Agbọn vbe emwi filo ugbe gbe ọdafẹn wẹ vbe ẹdẹ na, you are the cause. You are right from the one the man ya rẹn wẹ, e dan fo ọghẹ ya fo. But ọnii wẹ irẹn rhie igho, igho ne uwẹ, igho ya igho sọn. Ọ wẹ fo ọghe irẹn ya ne u mu, iran vbe sẹ wẹ irẹn vbe miẹn wẹ. Gie vbene ọ disgrace wẹ, akhua rhunmwuda wẹ ne ọ ma respect ẹre, ọmwa ne uwẹ ma respect. Ọ disgrace ọdafẹn wẹ, ọdafẹn wẹ ne uwẹ vbe ji igho bọ wẹ ya marry. Wẹ ọ yan igho, wẹ ọ yan igho. Igho ẹre gha kpọlọ gbe igho na ya mu ne family wẹ igho ghẹ. Avbe ugbe mwẹ ne u gha gbe emwi ya ne uwẹ ọ yan igho wẹ, wẹ ọ zẹ igho wẹ. Ọghe ne ọ diọn ọkpa ọdafẹn wẹ zẹ igho yi. Ya i si vbe uwẹ. Ọkpa ne uwẹ ma lovbiẹ ke wẹ nọ, wa ya ru marriage. Ọ ma lovbiẹ ke wẹ, mọ i vbe si ẹe na, i vbe lovbiẹ ke wẹ vbe owa, ne u na gualọ ẹmwẹ mwẹ a. Ugbe kan na, ugbe kan na, ugbe kan na, because u lo odẹ ọbo. Akobeghian ne ugbe kan, u ya rinmwian Akobeghian, Akobeghian na forgive wẹ. Ọ na gu uwa rrie evbare vbe ọkpọnkpa. Vbe ẹ ru wẹ ne ọ na ru forgive mwẹ. Uwẹ forgive mwẹ nẹ, wa gu do rinmwian mwẹ, wa na pretend forgive ọmwa. I ma mwẹ emwi rhọkpa ne I ru wẹ. U yo a khian yẹnyẹn vbe marriage wẹ. No wonder. Iran na tie wa zẹghe te iran kpe ma khu wẹ vbe ẹvbo wẹ. Ya ghe ọtẹn uwa ladian vbe ẹdẹrriọ, ọtẹn iye, ọtẹn erha ne ọ ma rẹn. Ọ wẹ irẹn wẹ sẹ wa gha zọn khin te a ka wẹ vbe ẹvbo. But look at what you are doing now now. Ọna wa guan usun nene, ya wa guọghe iran, ya wa, ọ mwẹ ẹtin ne ẹmwẹ wan. Akpa ẹwe. Ovbi ẹsọn a miẹn uwa ne ọ ma je eke ne ọ ke kpa. Scatter, scatter head. Vbene ọ ya gue Destiny guan nọ, dekọ ya gue, mẹ na gue Destiny guan vberriọ, no problem, 'cause a ho owa mwẹ. Ẹ uwẹ ne ọ mu igho yọ, wẹ miẹn vbene ọ diọn guan vberriọ. Na unu gbe karia ovbi ẹre, ghe te u khuan igho giẹ. Wẹ ne igho ne ma ni ye ye obọ kan. Vbe irẹn, uwẹ wa bẹghe wẹ. Vbọsẹ ne a ma na bẹghe avbe ikhuo ya ne u do rẹn vbe ẹvbo. U vbe gu vbene ọ na emwi vbe sunu na, ọ kan ọdafẹn mwẹ nẹ, ne I gu unu, ọ ni rinmwian nẹ. Enọdiọn vbe ẹdẹrriọ, ọ rinmwian Albert, Albert la wo wo, uwẹ ma emwi ne ọ ru, ọ nọ mu uyi ye ọdafẹn ọnrẹn egbe. Ọ wẹ ọ na san ladian. Uwẹ wẹ rhie ya rọnmwẹ otọ. Ẹzaghe marriage vbiẹ rẹ wa. Wa gu ọdafẹn wẹ guan vbe adesẹ okpia ne ọ mu igho zuọ uhunmwu. Igue vbe na khuẹn vbe na zuọ ọta na yi. Ah, marriage by force. You force the young man to marry you. Wẹ ne ọ biẹ fian ọmọ nẹ. E Destiny suppose ne ọ rhie okhuo ne ọ fresh. Ọ wa miẹn okhuo ne ọ fresh, ovbi asa, neat one, ni ikpivin ye rrọọ ewẹn, ne ọ ma ka yo owa ọdọ. Just because of money, ọ mu wẹ la owa. Emwi a wa sunu, wa do a disgrace ovbi ẹre vbe adesẹ ore. Wa suẹn a gu ẹre guan vbene a miẹn wẹ isan kẹkan nọ. Ọni mẹ vbe blame, vbe emwi ne igho si. Ude, u ma wẹ ẹwinna obọ. Ọ na wẹ igho na fi vbe musician khian ya gbele khian, fi 419 lele ya khian. Ẹ ya wẹ ẹwinna obọ, mẹ la nuẹn, ẹ ya wẹ ẹwinna obọ. Asẹsẹ ọkpa na, yọn gbu ẹkaria vbe okiekie. Wa miẹn emwi ne ọ ya fi obọ zua aro ẹ. Ẹ ya wẹ ẹwinna obọ, ne a lele ọnii sa khian ghe te u gualọ igho, ighe Europe ne uwa re. U ma ghe a ma na igho dan, a ma na khuan vbe odesi emwi ne ọ si na khin. Wẹ wẹ ẹwinna obọ. Uwẹ la nẹ ne ọ wẹ ẹwinna e furniture job. Wẹ ya wẹ ẹmwẹ na wa ge bed ye. Kevbe ne ọ gu wẹ guan ẹn nodẹ. Ovbi iyuẹ ne ọ rre France, agbọn vbe emwi respect ẹre. Wa mu etuẹn gbe otọ, ẹ te wa ma de oke iyuẹ rre America. Ọmwa ne u ya rhie ladian vbe uwu igue ghe ne ọ gbẹgbẹ wẹ, ọvbokhan wẹ ne ọ diọn ne ọ mwẹ class, ẹ guan vberriọ. Ọ lototọ, ọ rinmwian. Ọ wa gbe kan ne ọ wa mu unu, ẹ khian mu unu, u face ọkpa, u face one direction. A bete iran mu ke wẹ, ya rinmwian iye Albert, 'cause what I'm seeing you now, ọ de gbe uẹ. Wẹ wa lighi ẹkhian ne iran kpobọ lele wẹ, wẹ u bo owa nẹ, u do owa vbe UK, wẹ ọkpa jare ne ọ do owa vbe UK. Ne erhunmwu miẹn unu ya rriọe, a do owa kha. Gọ vbe wẹ, ọ wẹ business ọghe ẹko khian. Wa do ladian family, wa do a ban iran, wa vbe adesẹ ore. 'Cause u wẹ ebo. Abi uwa ko be khian rhie arriọdọ ọbo na ya zẹ sẹ uwu zẹ sẹ ọdọ. Ẹ uwẹ nọ. Todo Osanobua vbe wẹ nọ, ghe vbene u zanzan nene okpia ẹre vbe adesẹ ore. Ghe vbene u zanzan ẹre, asẹsẹ ọkpa. Ghe vbene u zanzan okpia ne uwa, e marriage more than 20 million. Ọghọ nọ, ọ si ẹre nene, u bẹghe wẹ okpia ma na zighe marriage full, e disgrace na miẹn na ghi na. Ọnii ọ vbe ma ne uwẹ. Ọnii ọ ma nuẹn. Vbene u mose sẹ, young man like you, you don make name. Ma rhie size wẹ, ma ma rhie class wẹ. You can be a manager. Wa wẹ egi ne ọ wa evba, ẹ ọvbokhan wẹ, ọnii ọ fit wẹ. Wa wẹ egi ne ọ wa evba. Wa wẹ, ọkhọn do wa, ọkhọn ma do wa, I ma kẹ. A mu ẹre emwi, mẹ mwẹ owa mwẹ mwa. Otọ mwẹ ne ọ rre oko wa ya wẹ a khian ọsẹ mwẹ ya be otẹ. I mwẹ otọ vbe iba ẹre, wo ni a mu ẹn ma wẹ. Ne iran ni igho na ya khian, igho na khian full plot vbe ẹvbo ebo. Ke owa mwẹ a rrie airport is 35 minutes. Ke owa mwẹ a rrie Charles de Gaulle Airport is 35 minutes. I mwẹ plot vbe oko wa, I mwẹ plot vbe odẹ iba ẹre. So, I ovbi ogue, okay? Ọghẹrhẹ wu yọ ọmwa o, I gbọvo ọmwa. Vbene uwẹ mwẹ gedege, erha imẹ vbe mwẹ gedege. Mẹ bọ owa nẹ, wẹ ke suẹn bọ owa. 23 years ọ ye vbe ibo wo ka o. Ọkhọ nọ re one room nọ, but at least, iya erha mwẹ vbiẹ ọre ọ ke wu. Ọ stay ye owa mwẹ ọ ke wu. Owa mwẹ erha mwẹ stay ye vbe Ẹdo. Owa mwẹ erha mwẹ stay ye vbe Eko. Home and abroad, ena i landlady. Eni ye emwi rhọkpa, 'cause a i mu rhọkpa rrie emwi. Take time. Wa take time. U disgrace a owa wẹ vbe adesẹ ore. Shame on you. Wa wẹ nẹ wa wẹ ikpia ma, ikpia ma, ikpia ma. Wọ kpiku gie ovbi ẹre. Ovbi ẹre na kie ẹkhu nuẹn ne u la owa. Look at you today. De wa ma ikpe wẹ wẹ, vbọ ni mi? Is that a new thing? Ọ ma vbe gberra nẹ. A vbe mianmian ni nẹ na. Ọnii ọ si, okay, ne I na wa ma na kpe wẹ, wẹ sẹ ne Destiny na lovbiẹ ke wẹ vbe asọn. Abi ọ si ẹre ne iran ma na mu iku vbe ẹdẹ marriage wẹ. Abi ọ si ẹre ne u na wu ughọche, ekhue gu ọghọche ẹre, that ọnii egbe marriage ne u gualọ. Mọ si a, la wo wo. Ẹ do mu ye ẹre jọmọ, ẹ do mu ye ẹre jọmọ. Gu mwẹ tama wẹ, Ẹdo e problem mwẹ. 25 years ye gbe vbe Ẹdo ne u kpa ẹre la Ẹdo. I gha rre Eko sẹ. Eko na mwẹ better thing. Erha mwẹ ọ bu mwẹ rrie Eko, ivbi iye mwẹ bu mwẹ rrie Eko. Ẹvbo ni mobọ yo, do ma na nuẹn Eko, e Ghana, Togo, e yo. Emwi ne ọ ya mwẹ ya ye Ẹdo, ọre ne I na wẹ marriage. Ya nẹ Naomi, Naomi ọ kpe vbe marriage mwẹ. Ọ fo ukpa, na gbe 2 weeks. I ke a rre ẹvbo ebo for good 25 years. There wasn't a time Ẹdo ya frank mwẹ. Ẹ ma fi ma wẹ, I wẹ, ọ rrie Ẹdo, ọ do zẹ ẹse, ọ do wẹ ọnọna. I don't care. Ọkhọ ni ma ye Ẹdo. Ẹnẹnẹ ẹvbo ebo ni ma ye na, wa na do a rre ẹghẹ. A wẹ ne uwa ghẹ rre na, usọ mwẹ na la wa egbe. Do wa gele miẹn igho vbọ, wa i gu usọ. Wa la werriegbe, wa ma miẹn igho vbọ ma kpa. Ẹvbo ebo, e na pay ighe bury ground ne egbe mwẹ, e na mwẹ life insurance. Na my everything dey o. I love this ẹvbo ebo pass any other country. E government ma na rhie igho mẹ vbe month, get it to one five in receive. Do ma na na nuẹn, I'm living well. I mudia yo vẹn nẹ ke mi igho, uwu owa na khun igho mwẹ. Do deba igho ne e lovers mwẹ vbe ya mẹ. Uwẹ wẹ imẹ lo ẹbo ne uwẹ lo ni, wẹ bẹghe gbe uwẹ. U ya viọ ikhuẹn love, viọ ikhuẹn nene emwi, viọ ikhuẹn marriage, viọ ikhuẹn musician, viọ ikhuẹn a ya rrie visa, viọ ikhuẹn a ya kpe vbe iku, viọ ikhuẹn a ya gu ọvbehe ọmwa ọdọ. E ya vuọn wẹ egbe ya. Ẹ ya ja mẹ wu mwẹ kpe ya kua, ne u ya rinmwian ya bati. Ẹdẹ ne uwẹ kiss, ẹdẹ ọre emwi ya ne ọ rre wẹ egbe rria. I tama wẹ, go and watch the video. U na wẹ mẹ, u wẹ mẹ, u wẹ oghian mwẹ, u wẹ I kha, I na okay. A deghẹ rre in spirit, ẹdẹ ọre I tama wẹ. Ẹdẹ ọre, u khuẹn love you, ne u ya rọnmwẹ ọdọ ọ rria. Wẹ viọ unu khun lele egbe wẹ na ya kiss. Don't give wẹ mẹ kue lalu wọ ese. 'Cause there was a day ne uwa wẹ threesome. A miẹn emwi ọkpa. Na sẹsẹ ọkpa ta vbe adesẹ. A miẹn emwi ọkpa ne ta vbe adesẹ. Ọ wẹ I ma ta one day khian wẹ threesome. Wẹ vbe nẹ mẹ vbene ọnii vbe wu irẹn vbe de classes, unu ne uwẹ vbe do a kiss. Akhua aro wu iran mwẹ ma totọ, erriọ iran mwẹ body odọ. Ohu iran wia. A ghi ẹdẹ ọdafẹn wẹ vbe a hama wẹ wu wẹ vbe wia. 'Cause wẹ feel ya kua nẹ, ne imẹ ma bẹghe rọ. 'Cause mẹ wash uwẹ. Wẹ wa mu face ọghe, ọ gha kiss na wẹ nọ, wa do ma wa la Ẹdo, abi ẹ i tama wẹ. Ẹdo rriọ emwi ne uwẹ viọ nọ ye egbe kpa, emwi rhọkpa i rre uwẹ egbe. A bẹghe wẹ, a ghi bẹghe wẹ. Before, imẹ te wu uwẹ gidi. Imẹ te wu uwẹ gidi. But a ma emwi ne ọ khian easy. Today you want to talk to me because I made a mistake to talk to you. I don't know what happened to me. Ẹghẹ ne I ya gu uwẹ guan. At the end of the day, I realize my mistake. Wẹ vbe do rinmwian, abi uwẹ ma wẹ video ya rinmwian? Uwẹ video ya rinmwian. If not, I ghẹ vbe gu uwẹ guan. Because I te wa forgive you, I te wa avoid you, na wẹ anything no concern wan wẹ, no concern wẹ, I ghi mwẹ obọ vbọ. Ne u na do rinmwian, ọ sẹ na werriegbe do a kpe iwan wẹ. Do a kpa wẹ, ọ rrọọ mwẹ egbe, ọ rrọọ wẹ egbe. Wẹ ma bẹghe iwan ne uwẹ gha, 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 orhiọn wẹ ma sọtọ. Rhunmwuda wẹ, wa suẹn ne oghian wẹ nọ, ne wẹ iran gbe uẹ vbe uye, u rrie Canada ya ku. Rhunmwuda eghian wẹ ya sẹ iwan, ne ọmwa ne u rhunmwuda ẹre suẹ. Wẹ vbe wẹ gha, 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 gha. Ye vbene ọ ghe ọmwẹmwẹ na fan vbe uselu. Wẹ gha, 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 gha. Ọ si wọn Osanobua, ọ si wọn ẹbọ, ọ si wọn nana. Go, stay one place. You are not a Christian. Ya mẹ vbe umẹ ne u ya le evbare tie ẹbọ. Do mẹ viẹ eni presenter gie ọbọ. Do mẹ viẹ picture presenter gie ọbọ. Vẹ ẹbọ yọ. Do ma wẹ, wẹ, wẹ. Change, change, change. A family ni, ẹ rhie ẹre ua. Ma bẹghe ovbi iran ne ọ diọn ni, na star e go be tomorrow. Ẹgẹ do vbe stay ni vbe egbe erha kakabọ. U disgrace erha vbe adesẹ, u khian erha, u talọ ma zẹ vbe oso nẹ vbe WhatsApp. Emwi ne u ta vbe egbe Destiny, obiri nọ, owa mu wẹ, u control temper wẹ. La wo wo, gie miracle do vba good name vbe obọ erha. U ma dọ gha rule vbe president evba khuẹ. Lahọ, do mwẹ ni sana ya tota ye owa ọdọ ẹko kpa. Vbene uwa vbe ya la evba, la werriegbe. De igho rrọọ ne u mu ne Destiny, Destiny mu ighẹ ẹre nẹ. La wo wo, that your pikin na very, see all your children, they are very fine. They will rule tomorrow. They will become a star tomorrow. Iye Osanobua rinmwian wẹ. A ti gu okhuo guan rrie ye okhuo, rhunmwuda igho, u na mu okhuo ne ọ sẹ wẹ. Look at the way you can't even call her. You can't even talk as a full man. Wẹ imagine a ya rhie okhuo fo, wẹ na gbobọ ye okhuo eva. Wẹ te u gualọ igho. Ghe igho na nu wẹ. Ẹ na, e peace akhuẹ. Every time ọ ya wẹ ghi iran lele wẹ evba. Ẹ i tọ biẹ nọ, a ma wẹ rhunmwuda ọmọ na rrie oya. Rhunmwuda igho, wa be hotel. Hotel ne ọ bọkẹ, u mu uwu wọ yan. Wa ghẹ gue na, ẹ tọ miẹn wẹ, ọ wẹ emwi hia ne u le egbe irẹn miẹn, iran miẹn wẹ yi. Ọ tae. Many things nọ tae. Wa disgrace egbe wẹ. Gha vbe iwu uwa vbe rre uwa la, e ya kpa rrie another level. Wẹ, uwẹ ye rre ẹmwẹ social media. Vbene a kpolo erha uwa la sẹ, ọvbokhan ma ladian one day. Ke iye uwa la ke Asẹsọkpade ne ọ mwẹ level sẹ. Ke iye uwa la ke Asẹsọkpade ne ọ mwẹ level. Wẹ miẹn iwu uwa na kpolo ẹdẹ ne ọvbokhan iran ladian. Avbe erha uwa la mẹ rẹn wẹ gina, but today all of them don leave you. Iran mu wẹ fua nẹ, Asẹsọkpa ne ọ ye ẹbo ya khuọ wẹ khian, mu wẹ lele da dọbo khian ne ọ mu amosun nuẹn ne u ya khuẹ. A begin u te wẹ ẹbo. Ikhuo ne u lele khian initiate wẹ ye uwẹ. Vbene uwẹ na a ye ẹbo titi, a must to de vbe odaro. De emwi ne ọ khu wẹ khian? U ma na wo okhọ, wa gu lẹ. Wa rẹn ghe ọmwa rrọọ ne u offend, u ya rinmwian. A rhie obọ gberra la, ọ ma na yọnyọn rẹn. Vbene ọvbokhan wẹ ma rhie, vbene ọ rhie obọ gberra la, and I don't care. U ya rinmwian. Te ọmwa rrọọ ne u fi 419, de ikhuo rrọọ ne u rhie igho, go and beg them. Cause uwẹ vbe ye ọmwa ne ọ vbe mwẹ problem okhuo. Uwẹ je, cause okhuo ne ọ ye biẹ nuẹn, continue biẹ nuẹn, u ma rrie, u si a ye America. Ọtiọnzẹ zẹdi ne ọ vbe biẹ ọmọ ọkpa nọ, ne ọ ghi vbe rre UK, u ma rrie. Ghe ne ọ rre ọwọ owa, u ma gu ẹzi yo, ne uwa biẹ ba ọmọ, u ya mu nẹ ghi biẹ, u mu yan ru, ọnii a disgrace wẹ lele Facebook khian. Look at the way she was talking to you yesterday. Now, ai, wa ghe okhuo ne ma na, ne boy na wa gbe obọ issue. Young man that fight for life so hard. Iran je vbe khọ ọkpa wa eva mwẹ. Try ne uwa repent, eh? Wa try ne uwa repent. Cause emwi ne uwa mwamwa da mwẹ, ọ must to return gie uwa. Wa repent. Itọ gha kobe eghian ne ọ rrọọ, na wẹ something is going on. Na wẹ Akobeghian, something behind Akobeghian case. I was so surprised. Destiny. Akobeghian wa te do ẹda. Akobeghian. So, wa mwẹ forgiving heart. Bẹ́ẹ̀ nene emwi na ta na. Ya, we forgive ọmwa ne I forgive ẹ. I ma forgive wẹ. I wa vbe ta wẹ I ma forgive wẹ. Anything ne u rhirhi ru mẹ, I appreciate ẹ, I wẹ arọ wẹ ma need wẹ. A wẹ wa rre evba for many years, a wa zanzan Akobeghian Destiny. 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 Da Akobeghian offend wẹ, tama rẹn, tie ẹre ne u gu ẹre guan. Ẹ ne ọ do fi igho nẹ vbe iku. Igho ne u fi nẹ ni, igho sẹ ka wa ya zẹ vberriọ. Ọmwa ne u ma like wa ya fi igho nẹ. Te ẹmwata. Ayọn zẹ ghe miẹn okhuo ne ọ disgrace wẹ na. Yọn rhie a ye odọ bu, erriọ uwa kha evba adesẹ. Tama Akobeghian de emwi rrọọ ne ọ ru ẹre, uwẹ friend ọvbokhan tuẹn, okhuo ne ọ biẹ ne ọ tuẹn. Mẹ ka vbe họn nẹ vbe unu wẹ, egbe wa mianmian nẹ vbe wa, vbe Facebook mwẹ, o ka o. I ka họn nẹ vbe unu wẹ, ọ kpẹ nẹ. This thing don tey. E Facebook, I da wa la Facebook vbe ẹghẹ ni, u ka tae. Akobeghian friend Sandra, yes na. I gha to ghe, I gha wan mẹ ni lo vbe, egbe wẹ a vbe mianmian nẹ, ọ kpẹ nẹ. Wẹ mẹ suẹn lele Asẹsọkpa na. Ẹ, wẹ mẹ suẹn lele. I don tey. Maybe u do wẹ nẹ, but mẹ bẹghe wẹ miẹn. Try ne u ya rinmwian Akobeghian. But ọ forgive wẹ, but ẹ ghi trust wẹ. Ọ khẹke ne ọ ni vbe be careful, ne ọ ni vbe wan egbe. Ọ khẹke ne iran wan egbe, wa vbe Asẹsọkpa na, ọ khẹke ne iran rhie gap nọkhua ne uwa. Emwi ne uwa rẹn kpọlọ gbe, ukpọbo ne uwa rẹn ọ bun gbe. Ọ ghe uwa, ghe uwa, ne emwa ya wa rre itota. A i ru vberriọ. A i ru vberriọ. Uwẹ te gu Asẹsọkpa, Asẹsọkpa fall wẹ obọ. Iran wo gbe na bẹghe ghe ọ dẹ rhu ọmwa o. Yọ khian do bolo wẹ vbe adesẹ. Eka wẹ ni nian, ne ọ ka re ladian ni, ni Asẹsọkpa mu ladian nọkhua nọ. Ọ i gẹdẹgbẹ ne iran mu ladian nọkhua. E record uwẹ ne ọ gu Asẹsọkpa te ọ i gẹdẹgbẹ. Ọvbokhan ọmwa ne ọ record ọmwa. Ọ record wẹ. Ọ record wẹ keep. Owa do, e marriage uwẹ, uwẹ ọkpa yẹn rrie ye evba. Ghe vbene ọ ya gu wẹ guan nodẹ na. Evba ne uwa na rẹn wẹ, irẹn mu egbe nẹ, irẹn ghi rre evba. Vbene ọ ta wẹ te a werriegbe ru marriage irẹn. Ọsẹ ọghe wẹ, ọ rẹn wẹ u khian te ru egbe marriage ne irẹn tama wẹ. U do lele irẹn ru court marriage, u do ru ọnọna, u do ru ọnọna. Ọ rẹn ghẹ possible. And he will keep on disgracing you. The big disgrace is coming. Ne ọ rhie nuẹn. Ọ ma experience ọdọ dẹ. Ọ wa vbe experience ẹre na ne ọ ya mu egbe rrie otọ, ne ọ learn more. Vbene a ya humble ẹre, vbene a ya ta ẹmwẹ ọdọ ọmwa mwẹ vbe owa. Ọ ghe adeso, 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 adeso. Because he never dreamed to be this level. Ovbi ẹsọn a miẹn uwa ye nọ. Thank God for my life. Ẹ i ne iyọnmwa ma mwa destiny. Ẹ i vbe na ma vbe ọvbokhan wẹ. Ẹ i na ma vbe ọvbokhan wẹ. You are a man. Okpia ni iyẹn. Avbe ọse ne u vbe lele khian, wa vbe ne iyọnmwa ma iran, then wa vbe gu iran vbe nọ kẹre. Iran vbe nọ kẹre. Ya wẹ ẹwinna obọ. Destiny, ya wẹ ẹwinna obọ. Okay? Ya wẹ ẹwinna obọ. U gua fi moto, a wẹ bus driver, a fi moto Ring Road to Upper, a wẹ. Ne a ya lolo ne isọkun khian do a miẹn wẹ fo vbe iran na. Ghi ye uwa la. Wẹ miẹn vbe ye uwa la, ne a ke kpolo erha uwa la vbe Facebook, wẹ miẹn vbe ye uwa la ladian. Wẹ miẹn vbe ladian, wẹ miẹn vbe erha uwa la ladian one day. Those are your class. E set wẹ nọ. E set ọkpa wa khin, avbe Charles Brown, avbe Oliver. You people are all the same set. But today, wa ghi ku. Vbọsiẹ ne uwa na ghi ku? They will not scatter uwa. Vbe iran vbe tie ne ọ vbe rre Germany, ne ọmọ mwẹ ighe wan ne 15 euro ne ọ ma ye rhie mẹ, ne ọ rre Holland, ọnii 15 euro wan ne ọmọ mwẹ ye ọ ma ye rhie mẹ. Ẹdẹ ne ọ rhie store, ọ na gu mwẹ de wan ne 15 euro ye miẹn ẹsẹ. Ne ọ rre Holland ne ọ fua. You people are the same set. Wa rhọkpa ghi ku. Onisokhuo, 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 u lele khian. U khian woman wrapper. Ọ wẹ woman wrapper vbe khin. Wa ghi ku. U na wa si avbe okpọmwa ne u lele rae, u na do lele onisokhuo ghe te u miẹn igho. U ka friend ọtẹn mwẹ na. U ma ka friend ọtẹn mwẹ, e Florence. E Florence ọtẹn mwẹ nọ na. E Florence ne ọ rre Bordeaux. U ma ka friend, u ka friend ẹre na. Yeah. She's my cousin. Ya na erhunmwu Destiny. Ya na erhunmwu. Okay, you need a prayer. Avbe ikhuo ne u ka rriọ igho, iran wa mu ẹbọ gbe uẹ vbe iyeke. Iran ya sẹ nuẹn. Ikhuo ne u fi ẹre bẹbẹ ye. Go and pray. Do wẹ so, go and beg for forgiveness. Ya rinmwian iran. Wa rinmwian iran wo, wo vbe do rinmwian iran vbe adesẹ, ne iran ya bọ wẹ, ne iran na erhunmwu nuẹn. Iran na erhunmwu nuẹn. Something is going on with you. U mẹ titi emwa gan ne ọ ma biẹ vbe okiekie ma kẹ. U mẹ titi emwa oghian ọmọ ne ọ ba ma kẹ, but okiekie a rre, wa rẹn ghẹ ẹmwata ta. U na reason, u na tota ẹmwẹ ya ni talọ, wa rẹn ghẹ I'm very true. A lẹ yi okokhuo ya ma. Ọ miẹn ọmwa fo, vbene ọ miẹn wẹ fo wẹ na. Rhunmwuda igho. La wo wo la rre, wa sẹsẹ ọkpa, ẹ mọ si enu ye ju ẹgbe. Ya. Ẹ mọ si enu ye ju ẹgbe. Okay? I ma mwẹ emwi ne I si, I ya ma kpe wẹ wẹ. Ma ma rherhe miẹn the video. Normally, wẹ wẹ vbe akpọ, wa na rherhe muẹn ladian. Emwi bun ne ọ sunu vbe ẹdẹ marriage wẹ na, ta ẹmwata. Wẹ ma ta lele ya, u ta lele ya. One day, one day, I ya vẹlẹ ladian. Emwi ya ne ọ sunu vbe ẹdẹ, one day, one day, wẹ ọ vbe tobọ wẹ vẹlẹ ya ladian. Wẹ ka vbe vẹlẹ ladian nẹ. Just wẹ I ma follow the case. Ẹ mọ si ẹ, okay? Wa rhie ọnii wa fua, ọnii expire nẹ, ẹ mọ si ẹ. Eke ne u kpa wẹ na wa suẹn kẹkẹ, ọre ne u na do a kiss. Unu ni ne u ya si wan ni khuẹ do, u na ya kiss okhuo ni wa. Evba ni Osanobua na fi wẹ owẹnrẹn, enika na fi wẹ owẹnrẹn. Uwẹ wẹ, wẹ na wẹ ẹbo ẹbo, u bẹghe vbene ogieva wẹ ya wẹ, ọ na ke do mu unu ẹre yọ wẹ unu. Ọna unu na ne u ya si wan na, wa miẹn. U te wẹ, a ru ghaghaghagha. Uwẹ wu wẹ fian osọ ni, ọnii fian orria. A ru ghaghaghagha ya fian o. U bẹghe vbene ọ ya lo wẹ, ọ na do kiss unu ne u ya si wan. Na wẹ I gha si wan, Ijabati ghi wan ne u ya si unu Ijabati. Wẹ na dobọ rinmwian Abati vbe na, wa khian ya cancel iwan ni. A reason u ke a ru emwi, u mwẹ better manager, u grow vbe ẹrerre. U grow vbe ẹrerre. U grow. Avbe better manager. Okay, ne ọ gha advice wẹ. Iwinna Jabati nẹ na wa khian khian ẹre. A do khuo ni nọ inu ẹ. Ne u ya gbe kan bat. The temptation nọ sunu da wẹ. Ọ wẹ wẹ ọkpa ghi enjoy kia. Ọ wẹ wẹ ọkpa ghi enjoy life. Ọ wẹ wẹ fresh yẹ. Ne ọ miẹn uwu wẹ diọn ẹ. Forget wẹ filter. Wẹ ma na mu filter yọ, wẹ khian ma sẹ Jabati. U na ye fiọ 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 vbene wo zo nọ fian ebe. Wẹ khian ma sẹ Jabati, Jabati ne ọ rre unu years nọ khin, ne ọ mu ije nẹ, ne ọ mu iyẹnyẹn nẹ, ne ivbi ẹre khian gre kpa. De te Ijabati rherhe biẹ, ọ rherhe biẹ vbene uwẹ rherhe biẹ vbe age of 14 years. Ijabati a mu abiẹ ọnọna nẹ. Ọ mu isakpa oghodi nẹ, de te irẹn rherhe biẹ vbe age of 14 years. Go and beg that woman. U gha beg okhuo ne u ya mẹ wu mẹ ya sẹ owa unu wẹ. Awa rrọwọ nu, okay? Awa ọ rrọwọ nu. Ya ya mẹ wu mẹ sẹ owa unu wẹ ni. Ẹbo gba nọ na. A gbinna na avbe musician, avbe musician ni kpẹn wẹ da wẹ vbe iyeke. Vbene iran na wẹ ọmwa ne u khin. Musician kpa ra nọ like wẹ, e ya wẹ iran na. Iran sota wẹ iran tie mummy, mummy. Ovbi ọkhan, ọ bu bẹghe ne na, vbe egbe uẹ, vbe iran na nọ. Vbene iran ya mẹ wu mwẹ na erhunmwu, iran sẹ egbe emwa ni rra kha rre uwẹ. Vbe ọ yọn na, wẹ yọn ẹsẹ, ya kpẹn wẹ da wẹ vbe iyeke. They no like you. Eke ne iran ke suẹn hate wẹ, iwan wẹ na gu iwan ghe iran. Evba ne iran ke suẹn hate wẹ. Ọ si ẹvbo iwan wẹ de, iran na vbe suẹn giẹ. Te iran ba wa wẹ, mummy, mummy, wẹ na, mummy support me vbe iwan. No one like you for back. Iran wu ye ẹbo ya cover iran vbe ẹvbo. Ọ si ẹre ne I na tama iran wẹ, wa i ru emwa vbe ẹbo, wa ya lẹ nẹ ẹse nọ, iwinna uwa vbe arhiẹnrhiẹn ma gu uwa kpẹre. Wa ma need ru uwa rinmwian ima, ma ke kpẹre ne uwa. Ya ya mẹ wu mwẹ sẹ owa unu, a wa rrọọ wẹ unu, asẹsẹ ọkpa, unu unu ya kiss okhuo ni wa wẹ. Ogieva wẹ Esther, a business woman nọ. Ikpia gu ẹre eto, ikhuo gu ẹre eto, a wa rrọọ ninu wẹ, a wa rrọọ unu. Wẹ te ye unu a wa do ya si wan ni ikhuo Ẹdo, ẹsunu. Ikhuo ẹkpẹn ni rrọọ, iran accept ẹre. Go and pray. You need prayer. U ma need ẹbo. Dọlọ uyinmwẹ wẹ yi, uyinmwẹ wẹ ma. Eban ya wa do gba wẹ. Ma bẹghe ghẹ ẹbo last. Eban ẹvbo ya wa do gba wẹ. Eve ne u viẹ vbe uwu owa, wẹ ne erha ya wu, te te erha rre agbọn ghẹ miẹn nena. A miẹn erha ne bi o, ẹ i viẹ ni ghe erha kpa rre agbọn. Emwi ne a ma ru sẹ, erriọ ye. Ọ mwẹ vbene Osanobua ya wẹ. Do ma na rẹn na nuẹn. Emwa ni kẹ ni ghi viẹ vbe uwu owa vbo, ukpo iran ma ba ladian vbe ẹvbo. Ẹ i viẹ wẹ de te erha rre agbọn, enu ye na ghẹ sunu. Ẹo, dọlọ uyinmwẹ wẹ yi. Owa ọdọ na wa kpẹ vbọ, u kpẹ vbọ rrọọ wẹ obọ. U gha rhunmwuda igho kpa, no problem. E wa ke ne u vbe rhie the same thing. Abe wẹ ma ka yo owa ọdọ rre nẹ, wẹ ma nu owa ọdọ ne uwẹ yo, wẹ ma tota ye evba. A wa te jẹ ke igba nẹ, a ma miẹn emwi de, ne ọ ghi sẹ oye na. Ne ọ ghi sẹ oye na. Iwe ne I ko ma ma wẹ. A na erhunmwu mẹ ghẹ rre egbe wu. Because ewo a ma kpe wẹ wẹ, na erhunmwu mẹ ghi wu. Wa na erhunmwu dan gu mwẹ, wẹ ọ ka wu khẹ mwẹ. A gha miẹn ewu mẹ offend ọmwa de, erhunmwu ke erhunmwu ne u rhirhi na gu mwẹ gie sẹ mẹ. Ẹ owu offend ọmwa nẹ, wa na erhunmwu dan gu mwẹ, wa ya muẹn. Emwi ne ọ jẹ wẹ sẹ, wa ya zẹ ẹse nẹ do. Cause ọdọlẹvbo khian gbe ọdọlẹvbo. I realize mistake mwẹ vbe egbe uẹ. Wẹ ọ ka rinmwian mwẹ na khama wẹ wẹ no, mẹ suppose ne ọ ka rinmwian wẹ, but ẹgui. Second one, I ma offend wẹ, wẹ ọ ma kẹkẹ ne uwa kiss, wa ye obọ mu ni kebe, I ma to ghe vbe evba. Ma suẹn ni nẹ ban, ẹghẹ ni ma ghi kue ne ọdafẹn ima vbe bed, a do a lala egbe ore khian. U mẹ te ka wẹ vbe u mẹ la wẹ ọdọ, but ọ ghughu la wẹ ọdọ nẹ, a ma ni degbe ọnii. Do wa vbe wẹ vbe uwu owa te vbe a ma, wa na do a kiss vbe adesẹ. Evba ni, a wa ya la wẹ unu, u ya ya mẹ sẹ owa unu. I mwẹ problem with you, ẹ i sue ne imẹ vbe live video, wẹ ko aro wẹ. Ẹ ko aro wẹ, ye Osanobua ya rinmwian wẹ, ekhue mu wẹ. Ọ ma na bat, ọ gha i ya bat, ọ ma na i ya bat, ọ gha i nọ rre, ọ gha i nọ rre, wa khuorhi yaya. Wẹ wẹ a i ti gbe ẹvbo, u sẹtin, wa disgrace egbe wẹ. Emwa ne ọ ji iwan wẹ titi, u gbele khian na. A i yan ne ọ mu iwan wẹ yan ru. Esther, you are the problem of yourself. You are the problem of yourself. Ikpia te like wẹ, u mwẹ character na ya yo owa ọdọ. You are the problem. A miẹn ọmwa ne ọ ma tama imẹ ghe ta ka wẹ vbe ẹvbo. A ka wẹ vbe iyoko rriọ mwẹ vbe village uwa vbe iran tie ẹvbo ne u kere. Ọ sa ru igbene ne ọ tie mwẹ tama mwẹ, ghẹ ta confess wẹ. After, di iran gele wẹ, aro mwẹ ma sẹ o. U na ye miẹn responsible man ne ọ rhie egbe ladian ghi rẹn marry wẹ. Ọ da ma ne iwu wẹ ọ zighe marriage. Awọ ni ọkpa nọ. Ne uwa ya la life destiny, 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 destiny. U na wa ma emwi kẹkẹ. There was a day ne Destiny gha rrie iko, wẹ hẹ, ẹ ko vbe fi igho, wa vbe de yo sa ẹ. Uwa imitate that young man everywhere. Everywhere. So, erriọ igho vbe yi a. Erriọ emwa ni ma miẹn igho dẹ erriọ yi a. Yo, Destiny, wẹ ghi wa na khin na. Wẹ na do a ye ọga ayọn ne ọ bu do a invite vbe owa. Daddy, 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 daddy. Emwa ni bu gha hẹn ghe Destiny di iku. Iku ni ọ vuọn. But this woman, ekhue vbe muẹn, ẹ vbe wẹ ikpia ne irẹn ka biẹlẹ na vbe gie irẹn, ẹ vbe wẹ irẹn vbe mwẹ ọmọ gha vbe gie emọ. Wa wala, wala, wala. U gha ọmọ ne ọ rẹn ne egbe, e presenter na gu wẹ guan sẹf, u rinmwian iran. Because wẹ ghi iran support wẹ nẹ. Wẹ ọnise. Wẹ gha vbe presenter na vbe iran na, iran mwẹ mighty. Ne ọ wẹ ẹbọ vbe ọ ma sẹ ra vbe uwu iran. Eke ne iran na ta ni, evba ne iran si a yi, iran gbinna. That is, iran mu ẹzọ kpa. Eba presenter i do a wẹ ẹbọ na before, avbe presenter ni mẹ do vba, iran te wẹ ẹbọ. And iran te wẹ eghian. A wa vbe saga egbe before 2, 3 days, a vbe settle nẹ. Ẹghẹ na iran na wa do wẹ forever and ever. Ma emwi ne ọ khian eze, ẹ rhie ọtẹn ka ye vbe live video. Ọ si wa gele ba vbe, u na bẹghe avbe presenter ne wẹ ẹbọ, iran make vbe live video, iran ni wẹ ẹbọ ma make ẹre. Iran ni wẹ ẹbọ, te iran do wo bi iran, te iran la gho da o. Iran ni wẹ ẹbọ, vbene iran ye, iran la live video, iran ye ye. It's true. Ọmwa ta ẹmwata, ọhọn ne uwa wẹ Iyore nọkpa, ima kẹ, mẹ rre e life saga. But I do rinmwian sẹ sọkpa, ne ọ rhie ne mwẹ ye unu ẹre. La wo wo. Ẹ mọ si marriage wẹ ne ọdafẹn wẹ na lovbiẹ ke wẹ. Mẹ marry ọdafẹn mẹ lovbiẹ ye owa imẹ. What is the need ne u ya wẹ marriage? Ọ do wẹ vbe avan. A de kie avan nọ rhiẹnrhiẹn, e kie asọn rhiẹnrhiẹn sẹ, e kie owe ọ rhiẹnrhiẹn sẹ, e kie asọn vbe kie owe ọ the best sex. U miẹn okpia ya vbiẹ vbe asọn. Unu wẹ ọ ya ta, okay, vbe isi vbọ nana. Ẹ wẹ na gbe wẹ. E marriage wẹ ni ẹ ma, ne u ẹdẹdẹ, u rhie ẹre wa nẹ. Wa rhie ẹre wa. Osanobua wẹ sẹ wẹ word ma deba wẹ. Wẹ ọ te kpolo word te ladian dan. Vbe ivbi esan nọ, wẹ ivbi esan nọ, iran mwẹ one kind spirit, iran need disgrace. Ivbi esan na gẹgẹ lo ototọ. Ovbi o, wẹ a disgrace egbe uwẹ. Ẹ rhie ima ne ivbi esan wẹ, enogie ghi ma ẹ like egbe ọnọna. Ovbi esan, ovbi aburu mẹ na ko la werriegbe. Ovbi aburu mẹ ma ẹ. It's true. Ovbi aburu mẹ na ko la werriegbe, ivbi esan na advice ọtẹn iran wẹ, wẹ bẹghe Facebook, ma ni ivbi esan ma disgrace egbe ima. Wẹ wẹ kina, wẹ si a yẹn ovbi Ẹdo ni, ovbi Ẹdo nọ disgrace egbe. Bẹghe, he behave as a mature. Up to today, respect ye rrọọ egbe. Emwa ya ni te ka mu owẹ ya na werriegbe come back to am. A business of, dẹdẹ ne ọ vbe ye emwi na na mwa na ya de to. Bẹghe, eye na yo ya de to, ọ vbe werriegbe yo nẹ. Clean, neat. Owa ghẹ vbe ovọn owa, unless you always party. It always do class. Ovbi ẹre neat, better school ọre ovbi ẹre yo. Better school ọre ovbi ẹre yo. You understand? Any bad comment, block. Yọn gie na tie mwẹ. If not, ẹmwẹ na I ghẹ guan yọ. Ẹ o, I ghẹ guan yọ. Ma kan mwẹ. I wa ta wẹ anything na ma na sunu ye ne mwẹ. Ọkhọ nọ ma ni ya ghọ wẹ wẹ ọmọ ne ọ sunu ye ne mwẹ, mwẹ level I zẹ jọ yi. Nọ na iyẹn mẹ na zẹ jọ yi na. Akpawẹ avbe akpangiri people nọ mẹ zẹ jọ iran yi. Avbe emwa ne irẹn ghi iran mwẹ level. Avbe emwa ne imẹ ka feed nẹ. I zẹ jọ iran yi. But I wẹ ne I vbe tama irẹn, ne ọ ghẹ na mwẹ. Ne ghẹ na mwẹ, u gha re okhuo agbọn, vbene u mẹ wan ni ye ne u rinmwian, u gha re okhuo agbọn. Wẹ wa gu mẹ wan, wẹ na tie ẹvbo owa. Adesẹ ovbi a na rinmwian, ọ ma ni dọghe uwa, wa do a emwi ẹre wa yo. U rinmwian. U ya rẹn yọ, u make sure ne ọdafẹn wẹ ladian, nọ ni do a comment. Ne ọ do gha comment. Ọkhọ ni mẹ ma la Ẹdo, Africa mwẹ, I mwẹ erha mwẹ ye. Ọ ma Africa mwẹ, I ma biẹ ne ovbi Ẹdo, I ma marry ovbi Ẹdo. Ebo marry. Eke ne a bẹrẹ mwẹ ye every month, I pay yọ. E bank iran withdraw every month, 10 10 euro here every month. So I don't care. Ma je donu. Ọ si, ọ ma bẹghe ne Osanobua punish uwa ẹre na. Ọ si ẹre na wẹ say no to Europe tour. Bẹghe guọ. Because of una wicked heart. Wa si ẹre na. Emwa vbe si wẹ iran na vbe rinmwian, uwa ma ghọghọ yọ ghe iran rinmwian. Ọ si ẹre. Ọ si ẹre ne u ma na ghọghọ yọ. Ọ wẹ ne ọ ka mu egbe, ne ọ ka mu ẹzọ. Vbene ọ ni rinmwian ni, wẹ vbe rinmwian, nọkpa vbe rinmwian, ẹmwẹ na fo nẹ vbe otọ. Eke ne a na miẹn igho, a rre ra lọ. A disgrace ọdafẹn wẹ khian. Ọdafẹn wẹ wa disgrace ẹre khian. Aghọghọ ye ne u ye. Yo a khian yẹnyẹn lẹga ovbi ẹre. Ovbi ẹre mwẹ ọmọ, ẹ a gbe career ẹre fo. Ọmọ ọmọ, ọmọ ọmọ vbe America, ọmọ ọmọ vbe London, ọmọ vbe Nigeria. Gie ivbi ẹre bẹghe rre iran, ọ mwẹ good name. E set ẹre yi ẹre ya mwẹ good name. Emwi ne agbọn ta, wẹ miẹn, de set ẹre ne a ma rre ovbi ẹre, ne presenter ma gu guan, ẹrọ, wẹ miẹn wẹ ọvbokhan iran ladian. Ra lọ. Ẹ gha ko, a zanzan ya khian. I ma de TikTok mẹ na ta, ẹvbo a bun sẹ ọnọna na. Ma bẹghe ima ko van nọ. La emọ si marriage wẹ o, marriage wẹ ma. Akpangiri marriage wẹ khin. Enọ, ọghe ne ọ diọn e marriage. Ọghe ne ọ diọn e marriage. Ma bẹghe Destiny ne ọ diọn lovbiẹ ẹke, ẹ ru kha ya. Wẹ ne ọ diọn kue ne ọ lovbiẹ ẹke, wẹ ne ọ diọn control marriage wẹ. Wẹ ta, I rre evba, wẹ ta. Ya i si vbe uwẹ ina. La i na mwẹ o, ẹ na mwẹ. Ya i mwẹ Ijabati. U gha i mwẹ Ijabati, u ya mẹ, u mẹ ya sẹ ohu ne uwẹ. Cause iwan ne uwẹ i wa so vbe ẹghẹ na. Eghi nọ. Brother sa, mama sa, vbọ nian vbe khuan iwan. U do a wẹ fuẹn, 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 wa sa. Iwan wẹ ọkhọ. Iwan wẹ ọkhọ. Then ọ vbe brother sa, mama sa. Wa ma be iwan ni ma go viral. No presenter ọkpa ne ọ kpe iwan ni, ke TikTok ke ya. Ya ma kpe. E copyright ne ọ rrọọ wẹ, emwi ne ọ rhirhi ladian vbe ọ gha 50-50. Ọ ma miẹn. Igho emwi rhọkpa. Mẹ load avbe iwan na, I gha load iran wa ọmwa ne ọ yan iwan na, ọ collect 50 igho, wẹ ọ ma miẹn. Ọ ma miẹn. Irẹn vbene I ya miẹn igho mwẹ. E Destiny ya rinmwian ikhuo ya ne u carry igho vbe ẹghẹ ovbi, u ke do mu ọna la owa. Ya rinmwian iran, ọ wa ro ma khọkhọ vbe a ta yan mwẹ. Avbe ikhuo ya ne u offend ya rinmwian iran. Uwẹ iran, ikhuo ne u rhie igho, ikhuo ne u ka promise marriage, ya rinmwian iran. De emọ ne u biẹ yo ne u a gba aro ghe iran. Ne u a gba aro ghe iran. Ne ọ rre London na, ọtiọnrẹn zẹdẹ, mẹ ma te wẹ ẹdẹ gba aro ghe ọnii. A gba aro ghe iran, okpia ru ẹtin biẹ, ẹ biẹlẹ ẹvin ra biẹlẹ ẹvin rre. Then akobẹ ghe iran, u ya rinmwian. U ya rinmwian, akpaka 99, u ya rinmwian. Then u control ne uwẹ kẹ na kpa. Okay, vbene uwẹ i ru eni na, akhuẹ rre na wẹ nene irẹn forgive, iran must to ye forgive wẹ. A miẹn orhuọn ọkpa nẹ rhie abọ mwa. Just wẹ iran do a be careful vbe egbe wẹ. Iran ghi ẹtin gha mwẹ rre love da wẹ. Yeah, but they will forgive you. They will sit with you. Una go still fi igho vbe iye ọkpa. Na wow. Emwi ọkpa rrọọ ne asẹsẹ ọkpa tama mwẹ ne ọ ma ka ta. Ọ ka tie mwẹ okhuo ne ọ ma, agan ne ọ ma biẹ nẹ. Thank God ọ vbe mwẹ miẹn ikhuo ne ọ ma biẹ. Ọ ka tie mwẹ agan ne ọ ma biẹ nẹ, ọ tie mwẹ oghian ọba, de emwi ọ vbe, de emwi ne ọ ya gie mwẹ vbe present na. Gberra old past, ọ emwi ne ọ rrọọ mwẹ egbe, ọ fo. Emwi rrọọ ne ọ ya gie mwẹ vbe iye na, wẹ ghe emwi ọkpa ni ru vbe iye na, ẹrọ, a ye ẹse uwa agan ne ọ ma biẹ, ọ ma miẹn emwi rhọkpa. Ọ oghian ọba, ẹ sẹtin la Ẹdo, I ma emwi ne I mu ye Ẹdo, I ru business vbe Ẹdo, I mwẹ erha, I mwẹ iye, Eko ye vbe la ẹvbo ebo. Ne imẹ ya kpa yan Ẹdo rre, ẹ i ye ban, Eko mẹ gha ye vbe ọtẹn mwẹ do tie mwẹ ne iran die ẹvbo ebo. I don't know anywhere in Benin. Owa ne imẹ vbe Ẹdo te ya ni vbe iye, I mwẹ emwi ne I ya ru. E Lagos ẹre na collect igho owa. Are you getting me? De emwi ne ọ tama mwẹ ne ọ ma ka ta? Emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ tama mwẹ ne ọ ma ka ta. Ladian ne u ya rhovbiẹ mwẹ, I ya tie emwa gan ne ọ ma biẹ. Ọ gha rẹn ne unu like nọ, ọ sunu vbe gie owa ruẹ. Ọ ma sunu vbe egbe ọmọ ne u biẹ, ọ sunu vbe egbe iye ruẹ. Ọ gha ya gan ne ọ ma biẹ ghe ne unu like nọ, u must to bear weakness ni. A khian ne u vbe ya tae. U ka vbe tae nẹ, ẹ i re new thing. Any bad comment, I will block you. Ẹ i re new thing at all. Saga no dey do person anything. Oghian ọba, a họn wẹ oghian ọba, oghian ọba ghi do rinmwian wẹ evbare nẹ. Mẹ rre do rinmwian wẹ evbare. Ukpa, ne I ke kpe iwan wẹ ukpa. Zẹ vbe imina ne I vbe mina, ma vbe ọtẹn mwẹ ọ vbe gba tie wẹ, ọnii ọ vbe gualọ nọmba wẹ na mu mwẹ ba fo. I wẹ egbe tie wẹ, no. Ogieva wẹ rhunmwuda eto na vbe tie ẹre, I khian de eto vbe a travel. Egbe eto ni ọ ma mwẹ ọẹn. I wẹ egbe tie wẹ, no. Ọ si ẹvbo ọdafẹn wẹ a te do fi ẹghẹ rrie wẹ, mẹ a do, ọ si ẹvbo okpia ne ọ fuẹn vbe uwu ẹbo okhuo, ọ must to a talọ vbene ọ ghe okhuo. Ọ must to a to ghe vbene ọ ghe okhuo. Erha Destiny a te wa change matter ni wẹ, I te a gualọ, a vbe a de dede ru vbe relationship. Ya ya wi, ko ni biẹ fi ọmọ ni. Mẹ mwa vbe ọse, mẹ mwẹ yọ mwa. Nana mẹ gha vbe ọvbokhan wẹ mẹ do zẹ vbe ọse. Ọ te wa vbe fi ẹghẹ rrie na wẹ iye mwẹ. Ukpa kẹkan tie Esther. I ghẹ vbe tie ẹre. Imina ne I na tama ọmwa, ọmwa na wẹ ne I tama ẹre. Ọ fo. I wẹ egbe tie wẹ. I wẹ egbe tie wẹ wẹ vbe emwi ya ye, never. Ladian ne u vbe ya tie emwa agan ne ọ ma biẹ, u mwẹ ọmọ okhuo na, u mu iye nẹ vbe ọmọ okhuo, u vbe mwẹ ọmọ okhuo ne ọ ma vbe biẹ. Una wa vbe ọmwa na mwẹ problem. Wa vbe ọmwa na mwẹ problem, eh? Listen to me. Face a problem ni. Ẹ ya gbala agbọn ya, ẹ ya wẹ, ọ wẹ wẹ na ọ gie wẹ. Ọ wẹ wẹ i sẹtin lele wẹ settle. Eke ne u na ya marry, wa vbe wẹ ko, wẹ vbe a miẹn oghọghọ. Arria na rria, because that woman give you almost igba vbe chance. U na misuse ẹre, wẹ dẹsẹ dẹsẹ gbinna ẹzọ. Vbene u ju unu zan egbe ruẹ vbe nodẹ, vbene a miẹn wẹ te I gu wẹ guan. Erha I gha gua vbe musician guan, mẹ gu wẹ guan. Mẹ gu wẹ guan. Wa mu mwẹ rrie cousin ne u ye ni, iran tama vbe wẹ, ọ sunu ye ni wa ẹ o. And true to God, eni ọghẹ ma dẹdẹ aro wẹ emwa ne gua kpe ni ta. Ah, eni ọghẹ ma rrọọ. U je vbene ọ gha bi, ya rinmwian Iyabati ne egbe miẹn ke na khọ wẹ. Ya rinmwian okhuo ni, vbene u ya design ẹre, vbene u na ya si wọn mwẹ. Ya rinmwian okhuo ni, wa viọ emwa vbe Ẹdo, ya rinmwian. Then u ya mẹ ya sẹ ogho nuẹn. Ẹwẹ, ikpẹ, ọnii ne ọ ma agbọn ne ọ ye. Agbọn wẹ ma ma sẹ ọgho mwẹ. Agbọn wẹ ma ma sẹ ọgho mwẹ. U ma ma sẹ mwẹ. Agbọn wẹ kpa ma sẹ ọgho mwẹ, ya vbe vi ne emwi ye egbe. U miẹn emwi rhọkpa vbe egbe mwẹ. Agbọn wẹ ma ma sẹ ọgho mwẹ. Da dọghẹ mwẹ agbọn ghẹ. Da dọghẹ rẹn vbene ọ ya live life ọghẹ. E life na khin. Agbọn wẹ ya ma sẹ ọgho mwẹ. I ma miẹn ọmwa dọ. I re second wife. Agbọn wẹ ma ma sẹ ọgho mwẹ. Agbọn mwẹ ye ẹre. Ivbi uwẹ vbe sẹ ne ọ ye owa ọdọ na, abe uwẹ ma i bẹghe ẹre. Iran vbe sẹ ne ọ ye owa ọdọ. Agbọn wẹ ma ma sẹ ọgho mwẹ. Wa, wa, wa khian. Wa mu ohu control egbe wẹ. Dọmwa ne uwa mẹ te gbe vbe uwu agbọn ya, nobody. Iyabati ne emwi ne ọ wa rre ne u rinmwian vbene ogieva wẹ wa rinmwian ni. Vbene u wa miẹn video ogieva wẹ ne u gha re, u bu ogieva wẹ rrie owa lahọ. A dobọ miẹn ima vbe ku gia gba koko rinmwian. Ẹki ọdafẹn ima, eni ọdafẹn ima na wa gbele na, ọ bu gbe. U kpolo ẹba egbe, iran ya kpokpa kọn. U disgrace ẹre, u talọ ẹmwẹ vbe WhatsApp, u na ima zẹ, na ima sẹ. Ọ ma na i tọ vbe akhuẹ ẹvbo na. Because u deba ebe otẹ. I wa dey okay, ne imẹ ya la ẹvbo ebo, eba mẹ mwẹ peace, eba mẹ live well. Ne I ya la ẹvbo ebo. Ne ọ mwẹ wẹ vbe ọ si ẹe, ne a na miẹn wẹ eba live fine. I winna before. Ya sẹ egbe Christmas and New Year, I mwẹ off. Monday till Sunday, I ya kie store. So, I khuie store, egbe ma rran ediọn mwa, mẹ I gha mu ediọn mwa ye hospital. There is no week I ya mu ediọn mwa ye hospital. Ediọn mwa wu, I na kpa rrie side ọse mwẹ vbe odọ. Ẹ ti gheghe kpa rrie odọ, I ya wẹ treatment. Wa rẹn ghe treatment ma is unless wẹ emwa ne ọ ma je the process. I finish ne I ghẹ the background ma please mwẹ, I have to come back to my home. Ọfo, eba mẹ miẹn oghọghọ ne imẹ ya la ẹvbo ebo. Eba mẹ enjoy ẹvbo ebo. De ne u na wẹ ọghọ ni, ọ ma ye eke ne ọ rrie, ọ ma ye, okay, re uwa miẹn ẹvbo. Iwẹ ọ ma eke ne ọ rrie, ẹ i mẹ. Emọ ne u biẹ ọ ma eke ne iran rrie. Ẹ i mẹ. Wẹ ọ ma eke ne u rrie. Cause ọkpa eke ne u rrie, uwẹ ya rọnmwẹ odẹ rẹ. Wẹ ya gu ọmwa ya, ya wẹ ekiakpa ya kiss ẹre. U mwẹ forgiving heart. Wa wẹ ne uwẹ na kobe khian do forgive wẹ. Emwi ne uwẹ wa kobe khian, mẹ ma ru wẹ re. But that man forgive you. He still dey eat with you. But u ye gbe ẹre, u wa vbe ọdafẹn wẹ. Wa ye gbe ẹre vbe iyeke. Ọmwa wa ru emwi, wa mu eni ẹn gie ọbo. Erha uwu vbe mu eni ọ rrie, eni nọkpa ne ọ rre Germany, uwu vbe mu gie ọbo. Wa mu eni ẹn vbe oya, wa mu gie ọbo. Ivbi uwẹ na i ru ọmwa emwi vbe akhuẹ vbo, wẹ ma biẹ ye ore na nẹ, so ivbi uwẹ a wa piọ. Iran vbe offend ọmwa one day. Wẹ ma te kha ghe erha uwẹ a wu. One day wẹ mẹ te vbe wu. Ẹ ku a mu eni emwa ye odọ ọbo. Wẹ ọkpa ya wẹ local government nene emwi, wẹ ọkpa ya zẹ ẹse le 30 something. Ọ na khu ikpakpa erhan dan ne uwa guẹ na. Uwa ji ikpakpa erhan ya rhuọ, rhuọ awọ na ikpakpa erhan, rhuọ awọ nọ na gbele agbọn ya fo ne u mu ẹvbo ne u a je. Je agbọn ya ghe zero ne uwẹ a titi. Ota rẹn khọle, a ma wẹ nene ọ ziba ziba, a ma wẹ nene ọ mwẹmwẹ mwẹmwẹ. E no make sense. Because ma biẹ wa look down on me. Agbọn ni fo nẹ, mẹ ọkpa rrọọ ne ọ ma biẹ. Wẹ ma ya si wan wa ke lẹgbẹ wẹ fa, a miẹn ne ọ ma biẹ. A ke lẹgbẹ wẹ fa, a miẹn ne ọ ma fe. Is it a new thing? De emwi ne ọ ghi rre evba, I ma gu wẹ si mwẹ emwi wẹ, mẹ tie wẹ one day wẹ ne u mu owẹ ọkpa mẹ a. De te wa vbe gu wẹ guan vbe nọ na na, I wẹ mẹ wa vbe wẹ mwẹ. I va aro na wẹ I werriegbe gu wẹ guan. I werriegbe gu wẹ guan, I te wa va aro, I ke ya kpa yan agbọn na rre nọ. Na emwi ne ọ kan wẹ werriegbe kan mwẹ. Ẹdẹ ne ọ gha te musician nọ ikpesẹ, nọ ikpesẹ, I cover wẹ vbe uwẹ, I ma guan ghe side wẹ. Iran na wẹ de musician nọ ikpesẹ vbe do, da do ghẹ na talọ. De musician nọ isi win tan sẹ, a na talọ. I ma guan kan wẹ. Wa ne do sue ni mwẹ yọ nọ na. Mẹ ọ si enu jeju ọgbọ, ma wẹ ne Destiny a love ya ke wẹ a. Ma wẹ ne Destiny love nọ diọn sẹ wẹ a. Wẹ ọ ta wu gha khun igho Destiny fian ye eva. Ọ vbe fian ye eva nẹ, 50 nọ vbe rhie nọ vbe do guẹ rriọ. Ma wẹ ne u ya mu blabọ, ma wẹ ne u ya mu first class central. Wa vbe ghe mwẹ ghe ovbi ọkhan ya sẹsẹ ọkpa dan na. Ma wẹ ne u ya mu central. Ma wẹ ne u ya mu okpia ne ọ fi igho ye eva nọ nuẹn. Wẹ I kan mwẹ vbọ nua na do ja kpakpa jọ mwẹ egbe. Are you crazy? Wa mwẹ obọ vbe egbe mwẹ, wa yu tae. Wa mwẹ ivo da mwẹ, wa yu tae. Wa mu eni mwẹ gie obọ, wa yu tae. Emwi ya ne u mwẹ vbe agbọn na ọ khian kẹkẹkan. I tama wẹ ẹdẹ ne ima wẹ gha mwẹ problem na wẹ, ne ọ zẹ odada egbe, ọ lo vbe la vbe, ọ miẹn okhuo accident, ọ miẹn okhuo eve nọkhua. Ọnii erhunmwu ne I na yọ. Ọmwa ni a wan mẹ miẹn oghọghọ, ne ọ zẹ odada egbe vbe ima vbe owẹ, ne ọ rhie eni egbe a rrie odẹ ọbo. Ọmwa ni a wan mẹ miẹn oghọghọ, ọ gha rrie evba ne u mwẹ ye miẹn oghọghọ, ẹtin Jesu Kristi ne ọ miẹn evba fa. Ne uwa ya la, ne uwa ya la family ni, egbe ma ghi yọ khin vbiẹrẹ. Miracle a ghe na, very soon, bana Miracle ọ sẹ ne ọ la Facebook. Ọ i gha bẹghe eni erha vẹn ya, eni iye vẹn ya. Do ma valọ emọ ne u biẹ ghe iran star, ivbi star ya khin. Can't you see children of America, how they look good, how they love their father? U vbe consider, ọ wẹ wa lo ẹre ne u si ovbi ẹre a yi wi san. Ladian ne u do tie emwa gan ne ọ ma biẹ. Ladian ne u do tie emwa oghian ọmọ, oghian ọmọ ne ọ ba ẹwa, I ma kẹ. I don't care. Ya werriẹ Ẹdo baba ne I ye Ẹdo, a ma da mwẹ yi. Iran wa ma gie na tie mwẹ vbe ẹguae. I ye te ye Ẹdo. Wa wo ghe ta ne imẹ ye Ẹdo. I yo ya rrie idunna ka nẹ ẹvbo mwẹ. I wẹ egbe kpa die ẹvbo ebo. Vbe ọ rrọọ nene Ẹdo, a ye Ẹdo a mu igho ne ọ ma, I ma ya lu igho vbọ. Ya werriẹ Ẹdo baba na, no less than 10K or 15K ne a mu lele egbe. I wan go spend money. A wẹ ne ladian, wẹ unu ẹvbo ne ọ rre ẹvbo ebo na ne ọ ma la Ẹdo dẹ. Wẹ unu ẹvbo ne uwẹ rẹn vbe Facebook ne ọ ma ye Ẹdo dẹ, ọ ne ọ ye Ẹdo vbe ukpa ne ọ la ẹvbo ebo. Vbe ọ rre nene Ẹdo yi. A mu egie ne ọmwa vbọ a. Wa mu, wa rhan unu pẹrẹrẹrẹrẹ, pẹrẹrẹrẹrẹ. Ọdafẹn wa gu wẹ guan, u wọn. Ọnii ọ ma nọ nii, ya rhie okhuo ne ọ sẹ wẹ. Ọ ma bu ọmọ na tota ye part one, tota ye part two. Wa reason, wa re calculate, u gualọ igho, igho na nu wẹ. Money without peace. Problem every time. Ọmọ na nọ, nọ gha nọkpa, ọmọ na nọkpa, ọ gha nọkpa. I remember beginning vbe ọ ka gu iwinna, ma like okhuo ne ọ yan unu ẹre. I remember. Vbe nẹghẹ iye emwi ne piẹnrẹn piẹnrẹn, but u ma ti control ẹre. Na izi unu yọ, 'cause ọ gu wẹ be hotel. U ma na miẹn unu ya rrie nene hotel vbo. U ma na miẹn unu ya rrie ẹvbo. Ọ werriegbe gu mwẹ guan, I mu ẹmwẹ ya rrie TikTok. Ọ werriegbe gu mwẹ guan, I mu ẹmwẹ wa rrie TikTok. Yes, I mu ẹmwẹ wa rrie otọ. Na zanzian iya wa. I wa mu ẹmwẹ wẹ gie iran vbe TikTok. U na wa werriegbe gu mwẹ guan because wẹ ọ rhie abe mwẹ vbe ọnọna. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ, I ma ka wẹ je musician ne gua si wan. Osanobua ne ọ ke odaro, ọ bẹghe mwẹ, enikaro bẹghe mwẹ, I gha dẹdẹ ro ẹmwẹ wẹ je emwa ne gua si wan. Ne iran na do gha kpe evba kharha mwẹ, I na do emwi ne ọ si ẹe, ne a na rẹn emwi iran rre vbe ẹvbo. Na wa, erha ya si wan na. Ọ kẹkẹre ne u vbe wa ru mwẹ vbe sua wa si wan. I na do wẹ no. Wa ne gua si wan bu gbe nẹ vbe ẹghẹ na, wa ya werriegbe ru ọre, ọ wa ka mu gie emwa ni gua si wan. Wẹ ne do sue ne mwẹ jọ nọ na. Asua, asua gele ye ebe gu. Uwẹ wẹ ne ọ sunu da wẹ ne uwẹ wẹ ọ gha bọ nọ. A ma miẹn musician ọkpa ne ọ zuọ vbe iran na dẹ, uwẹ wẹ ọ gha bọ nọ. Wẹ ne ọ wa mwẹ mwẹ na, gbe kia gbe egbe rre. Uwẹ wẹ ọ gha bọ ọ na, ẹ ya rinmwian Ijabat. Ẹ ya rinmwian Ijabat. Ijabat ma rhie wẹ ọka, ma rhie wẹ ẹdẹ. Ne ẹvbo eke gbuẹ vbe Facebook, a ma mu picture iyuẹ ladian dẹ. Ọ na do ji iyuẹ sin wan, wẹ ọ gu ẹsẹ, wẹ ọ yan dọ, wẹ ọdọ ne u ma biẹ yi. Ẹ ya rinmwian Ijabat. Gideon Osagie, na ke rovbiẹ rovbiẹ iye, a ma mu picture iye ladian, a ma rovbiẹ iye dẹ. Albert rovbiẹ iye ọmwa. I talk to you, you talk to me, do my two see ahe. Ọ vbe ẹghẹ ne ọ vbe wẹ sẹ ọre wẹ rre vbọ. Dọmwa ne Albert ma rovbiẹ, ọ rovbiẹ mwẹ nẹ. A miẹn orhu ọkpa ne Albert ma rovbiẹ vbe Facebook. Ọ vbe ẹghẹ ne ọ vbe wẹ sẹ ọ vbe sẹ wẹ, ọ vbe face emwi ọvbehe. Ẹ i winna ima ye gu ladian, iwinna politics ọ ru. U mu ẹn yan ru. Ọdafẹn wẹ ladian vbe Facebook ghi yẹn, ọmwa ne ọ wẹ irẹn die ẹvbo ebo ye obọ. Wẹ ma ghe rhunmwuda ọna, ẹ te ya rhie ẹre ne police vbe dia. Wẹ ma rẹn, with that video. A wa rhie ẹre ne police. Ọ wa la ẹvbo ebo, Charles de Gaulle Airport, iran wa guare. You don't know. E video ni ne irẹn ru ni, ọ na ye obọ gbe wẹ, wa eva na tota, iran viọ ọmwa rre. Ne presenter so na gu ijo, iran ghi iran gu ijo sẹ, but ina ne iran do wa kabọ, ne do si problem ye Destiny egbe. No matter wetin, a ma need, a gualọ eghian ne oghian ọmwa. With that video, ivbi French iran te ya mu ọdafẹn wẹ. A wẹ iran viọ emwa rre. E license na rhie nẹ ne ọ ya rhie visa ne ọmwa ne ọ do tae. Ne u gi iran la e life ọghẹ, ne iran wu unu emwa ne iran viọ visa na the same day, de iran ni, de iran return a rrie Nigeria. Don't play with white people. A te investigate ẹse wan ya miẹn emwi ya nẹ. A lele ẹsẹ do, ẹ wẹ ẹbọ ọkpa iran na investigate, ke do ke ya, a wa lele ẹre ni sa. Forget oyibo gha mu egbe wẹ, they will do you a proof arọ. A i reproof vbe Ẹdo nẹ, reproof vbe eya ne ọ lele nẹ, da iran do mudia khọ vbe ẹvbo ebo. Ọ wa tuorre vbe airport, a wẹ Mister Man, oya go like this, you are under arrest. Ọ ke wẹ, wetin I do, wetin I do. 2 years gba nẹ vbe evba. Abi uwẹ ma ghe video ne uwa eva ru, ne uwa eva te ya je ghan. Ne ọ na wẹ anybody ne ọ ho nọ die ẹvbo ebo, irẹn te a wẹ visa. Emwa te ya rhie duro. Ọ wẹ irẹn mu irẹn rre, a ya rhie duro, do ma na na nuẹn. A si ovbi ẹre fi ẹtin. Ọ ma ma na je school, ọ zọ ọmwa mwẹ mwẹ. Do te ma vbe suẹn ne imẹ jọ na mwẹ, I vbe guan. I will keep on doing my program. E no concern me. Okay, Sandra ladian, ọ do rinmwian. Ọdafẹn wẹ wẹ vbe ọsẹ nọ na do rinmwian, egbe vberriọ khẹke. Ẹ ta make a peace, ẹzọ na rrọọ. A make a peace. Vbene ọ rinmwian ni na, wẹ vbe tama ọvbokhan wẹ wẹ ya rinmwian, ya rinmwian ghi ma miẹn igho vbe Europe na ni ma rre na. Wa ma ni igho ne uwa re gbe. Wa ma ni igho na fi ne uwa. Wẹ ne Destiny na, wẹ ma ni igho ne uwẹ du viọ. Wẹ ma ni igho ne uwẹ du lo viọ. Abi ọwọ gba oghe nene igho. Wẹ ma ni igho ne uwẹ ziẹn ye ẹkpo. Euro eso ne uwẹ ziẹn ye ẹkpo. Ya rinmwian Jabat, wa gbẹn message ne ọ ma ma mwa, I block wẹ. Any bad message, I will block you. Any bad message, I will block you, okay? Just leave me, make I talk. 'Cause access ọkpa tie mwẹ. I ma te gu ẹ guan. A send mẹ, ọmwa ne ọ wa sikẹ mwẹ, ọ send mẹ the video. Iran ka wa gbẹn nọ yọ vbe TikTok na wẹ nọ, I ma, I va ọnẹ ghi gu okhuo na guan. Nọ khian, ọnii ma kan mwẹ, I ma rẹn ẹdẹ. Akpawẹ uwẹ ma vbe ladian do rinmwian imẹ sẹfe. Ighẹ I te vbe ta nẹ ghi gu wẹ guan. Ọ sẹ na vbe wẹ video yọ. E video nene imẹ wẹ emwa gha blame imẹ yọ. Ọmwa ne ọ sikẹ mẹ ọ vbe blame mwẹ. Ya gu wẹ video na wẹ no ta ta ẹmwata. Osanobua wẹ ne ima ta ẹmwata. Ke wẹ ne werriegbe do mu ẹre ẹvbo na, vbe nodẹ. Abi ọ biẹ wa, abe te iran rhie asua yọ wẹ rẹ. Go and work on yourself, you lack of talk. Erha ya guan. Wa guan pra, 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 pra. Owa, e secret a wa wẹ, you leak ẹ ma zẹ vbe oso nẹ vbe ore. Avbe emwa ya ni ya wẹ zi je, ne ọ ma ghi rẹn wẹ e secret Destiny ẹ ghi rrọọ. Na wẹ iran ya respect ẹ, ya sẹ egbe mọ ne u biẹ ne ọ respect ẹ i rrọọ. A ma gua vbe ẹdẹrriọ nẹ, iran kpe iwan gie nẹ. Ọnii ọ ma nuẹn, nọ, vbe emwi ne igho si. I wa ya ne uwa gba suẹn central, iran na ko ba be complain kie. U ma gualọ eke, u na ya gbele igho, wa ọmwa ne mwẹ igho ya gbele igho vbe iko. Nọ, wẹ okhuo ne u do mu. Nọ, okhuo ne ọ wa te fit wẹ, wa re ne ọdiọn na. Ma ko manage life wẹ with ẹre, ne u gualọ igho ne u ya ke complain. Vbene u rre Ẹdo vba, wẹ complain ne ọ rhie igho rre. Ne uwẹ ko ke complain ẹo. Na gualọ. Nọ. Ghe guọ na. Do okhuo si wẹ rrie. Ọ tie ẹbọ na. Umẹwaẹn la wowo la o, la o. Avbe ne ya ni umẹwaẹn do a talọ ne ọ ghẹ vẹlẹ ladian. Ọghọghọ ne emwi ya wa ra de sue. No shame, no, a ma train wẹ ẹse. Owu si wan. Ẹ te, vbe iwan ghẹ ya de yọ ẹre nana. Wẹ mẹ ọmwa ne ọ si wan ne ọ mwẹ mwẹ, dẹgha kobe ighian. Ghe vbene ọ ya reply, ọ guan mẹ kẹn, ọ wa vbe ta ne ọ wa la owa. Akobe ighian mẹ tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa dẹ gberra rhunmwu eva fo. Ọ wu ẹkẹ agbọn vbe emwi wa nọ. Wa rhovbiẹ ne u rhie vbe nọkpa, u rhovbiẹ nọkpa, wa ya ru. Ne ẹvbo ya ya viọ obọ yọ wẹ ye kere na ghe guọ. Ma ye te iran do gbe uẹ. Vbe ima ne ọ gha kpe iwan, wa bẹghe iwan wẹ yi. Unu do a wẹ erha iran ye ukpọn loko, dọmwa ne ọ ye ukpọn loko yi. Dọmwa ne ọ ye ukpọn loko. Wẹ ne I viọ ukpọn eso rre, ne imẹ yọ ne I viọ ẹre ma wẹ ne u ghe receipt ne ọ rrọọ. Vbe wardrobe mwẹ, dọmwa ne ọ ye ukpọn loko vbe ẹvbo ebo. Ah, ivbi ẹsọn a miẹn uwa ma, iran ma easy na support sha, ah, Osanobua. Iran ma de easy na support, ivbi ẹsọn a miẹn uwa. Ivbi ẹsọn a miẹn uwa ne ọ lo ẹbo. A wẹ ẹse ne iran, avbe iran ni lo ẹbo, ivbi ẹsọn a miẹn uwa. Iran ni lo ẹbo, they no good. It is well anyway. ni ma kan mwẹ, ma kan mwẹ yọ rẹn. Ọ gualọ okhuo. Do a rhie okhuo eva, na you no get money, na you wan go marry second wife, two women. Vbene u mwẹ igho ni, wa khian rhie okhuo eva, u rhie okhuo eva ne ọ ma ka miẹn agbọn, ne ọ ma ka kabọ rhie avberriọ, ne ọ ma ka ye owa ọdọ. Ọ do a vbe rhie okhuo vbe ba ọvbokhan wẹ ne ọ diọn, u rhie okhuo ne ọ ma ka ye owa ọdọ ba ọvbokhan wẹ ne ọ diọn. Ẹ ne ọ ye owa ọdọ nene. Tear fall your hand. Avbe uwa ne uwa vbe iran ka gba wẹ central na ghe iran wẹ ghẹ ghẹ. And iran ya nẹ ne iyẹn wẹ vbe iyeke rrọọ. Vbene uwẹ vbe ye unu zan iran, iran vbe ye unu zan wẹ. De ọnii ne ọ rre Holland, wẹ ghẹ i mwẹ ọmwa rhọkpa ne uwẹ ghi gu guan, e ya miẹn wẹ lẹ. Wẹ ne okpia mẹ vbe kha na. U talọ gbe, ẹ i fuẹn vbe uwu ẹbo okhuo. Iran eva ku vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ ọ siẹ. U ta vbe dian, u ta vbe dian. You cannot stand as a man. Uwẹ na rhiẹnrhiẹn, u ya tama ne ọ diọn. Uwẹ nọkpa wia. U kiss nọkpa. U kiss, why you go value igho ọghẹ? Why you value her money? Wa kiss ne ọ diọn, u kiss irẹn. Mẹ ọ vbe siẹ nẹ na kiss wẹ. La silence kọdọ. Ẹ je ne u je jọ mwẹ egbe. Ma khian vbe odọ. I ma siẹ ne u je ju egbe o. U jin yi. Ẹdikun okpia ma kiss wẹ. Ẹdikun ne ọ diọn vbe kiss. Ẹdẹ marriage ọ ma kiss wẹ, ne ọ diọn kiss. Ya i si vbe uwẹ. Because wẹ ma kpe wẹ wẹ. Ẹdẹ marriage ọ wẹ te nọ, ọ wẹ kẹkẹ ne ọ kiss. Ya i si. Ọ ma kiss wẹ, ọ na kiss ne ọ diọn. Ne ọ diọn na dress good. Wẹ na ye vbe stress ya gboa. La o, ẹ mọ si ne u je ju egbe o. Iyọ Osanobua ya rinmwian wẹ o. Ẹ na mwẹ o. I ma rhie owẹ ọka, I ma rhie owẹ ọghẹdẹ o, I ma mwẹ emwi ne I si o. Any name ne u like tie mwẹ, wa stay away from me, wa rrọọ ne a rrọọ mwẹ. Ah. I tie amo, ẹghẹ gui, abu wẹ bẹghe video, abẹ te uwẹ wọn egogoro. Uwẹ wọn kankan ya. Abi ẹbo ne u ru ọ control wẹ, uwẹ ẹbo ne u do confuse. Kakobọ eghian ne u wa gbe ubi ya ro, epa i wa gbe ubi ya ro. Ọ ye forgive wa, ma wẹ mẹ ne ọ ma do egbe ẹre da ro. Wẹ do rinmwian mwẹ, wẹ wẹ video do rinmwian mwẹ, u khian ghe wẹ ọsa ne uwa vbe ne ọ rre Germany, u na ka do rinmwian mwẹ. Do wẹ video ya rinmwian mwẹ, rinmwian kpakpakpa, rinmwian na ma rhie Maggi yi. I na wẹ o mẹ rhie rinmwian na. Part 2, a ma offend wẹ. Part 2, I ma offend wẹ. U mwẹ right ne uwa ya kiss vbe adesẹ ikhuo ni rre owa ọdọ. As I still saying it. Ovbi ẹsọn a miẹn uwa. Ya te emwa gan ne ọ ma biẹ. Because I ma biẹ, ọnii i mwẹ ọghọghọ. U din yi. Did that look like u no get ọghọghọ? Emwa eso rrọọ ni mwẹ ọmọ, ivbi iran rre owa, iran susẹ vbe ẹvbo ebo mwa. Wẹ vbe wẹ rre owa, wẹ rre ẹvbo ebo susẹ. Iran rre ẹvbo ebo susẹ rrie oya kua. Abi ẹ usẹ iran sẹ ni. Iye rre evba, erha rre evba, ọnii usẹ. Ẹ the same thing mẹ vbe ye na. U ma kene uwẹ rrie evba khuẹ, wa je ẹmwẹ ọmọ ya gbe ọmwa kan. U ma di wẹ de ẹmwẹ ọmọ a vbe lọghe iran, you don't know. De ẹmwẹ ọmọ a lọghe iye wẹ, de ẹmwẹ ọmọ na lọghọ wẹ, does it mean wẹ lọghọ ọmọ ne u biẹ? Ẹmwẹ ọmọ ma lọghe iye mwẹ, iye mwẹ biẹ sẹ 8. Iye mwẹ ọ biẹ sẹ 8. A khian vbe odọ, vbe ẹsọn a miẹn uwa. I wa like ẹre, vbene uwa disgrace egbe wẹ ma the whole world na. Agbọn vbe emwi miẹn wẹ lẹ, ọ wẹ wẹ miẹn wẹ lẹ, mẹ miẹn wẹ lẹ, nọkpa miẹn wẹ lẹ, nọkpa miẹn wẹ lẹ. Unu i kẹ vbe uwẹ, iran ni kẹ iran ye vbe lẹ nuẹn. Because ọmọ rhọkpa kpẹ vbe obọ wẹ. At least emwa ne ọ vbe lu ẹbo vbene uwẹ lu ẹbo. Anybody ne lu ẹbo, he can never stay with you. Uwẹ ẹbo dan gbe, go and take care of yourself. Uwẹ ẹbo gbe, everything uwẹ ẹbo yi. U rhie ẹvbo ebo without u ma mu ẹbo lele egbe rre. U rhie ẹvbo ebo without u ma mu ẹbo. Wa wa wegbe gun mwẹ, wa ya zanzan fo vbe TikTok. Because wẹ ọ ka fi egbe gun mwẹ, I ma gu wẹ guan. Ọ wẹ musician ne gua si wan. Eni wẹ vbe dede rrọọ na, na vbe wẹ i direct or no i direct, no. Avbe musician ne ọ do si wan vbe akhara mwẹ, abi wẹ ma bẹghe iran ne ọ do kpe vbe akhara mwẹ. Eso gua si wan. Iwẹn eso vbe TikTok ẹ ma, I na wẹ ọ bun gbe ne iran vbe a rre jersey, iran ke a mu ẹre ladian, ọ do a cover emwa ne ọ gua si wan vbe ẹvbo. I ma to ghe ye evba. Wẹ ne ya khian wẹ na mu ke na ne ọ bọbọ wẹ ne ya mu wẹ ke nẹ, ẹ ya rinmwian Jabati. Ya mu wẹ ke, ne a gbe kan ra gbe kan rri. A i miẹn ọmwa ne uwẹ khian gbe kan vbe na rrie na. Ọ wa la lẹga, ewe ne ọ ya la lẹga, ẹghẹ vbe wẹ. Ewe ne uwẹ ya la lẹga, ẹghẹ vbe wẹ. Uwẹ a la lẹga. Ọmwa ne ọ wẹ na, ọ wẹ sota nuẹn. Ẹ ya vọn ne erhunmwu. Ne a saladian, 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 uwẹ ọ jare. Ne emwa ke rhie ẹvbo ebo vbe agbọn wẹ mẹ, uwẹ he rre igue, uwẹ he rre owa ọdọ okaro. Ne uwa ma gbe ke rhie ẹvbo ebo, ne Osamọrre ke rhie ẹvbo ebo, ne Ukodo ke rhie ẹvbo ebo, ne Amima ke rhie ẹvbo ebo, ne emwi iran tie ma na, a wonderful twist, vbe iran vbe tie nọkpa ulitan, uwẹ he rre igue. Emwi ne uwẹ miẹn vbe egbe ne iran rhọkpa ma miẹn. Go and take care of yourself, man. Ne u gba aro ghi vbe wẹ. Ah, a ma egbe vbe tie emwa gan ne ọ ma, a de ne u do tie emwa gan ne ọ ma, wa tie emwa gan ne ọ ma, be ya na erhunmwu ne emọ ne u biẹ. Yes. Ijo ru ne I ya na erhunmwu. 'Cause u na ka ta, ma ya na erhunmwu ne ọmọ ne u biẹ. A de ne u do tie emwa gan ne ọ ma biẹ. Ọghe oghian ọmọ ne ọ ba mẹ, ẹghẹ ọnii di mẹ, ọnii ya dẹ freak mẹ vbe egbe. Ma bẹghe ọghe agan ne ọ ma biẹ ni, wẹ do tae, I ya na erhunmwu ne ọmọ ne u biẹ. Ọ ma sunu da ọmọ ne u biẹ, ọ sunu da iye wẹ ne okhuo. U must to miẹn, wa ya wẹ eveva miẹn, u ke wu. Ne erhunmwu ghẹ rre egbe yo rre wu, Iyore gha kẹkẹ, ọnii ne ọ ma rẹn ne ọ ye, mẹ ma rẹn ne imẹ ye. Mẹ, emwi ne ọ rrọọ wẹ egbe u ta, 'cause owa ọdọ ne u zẹ igho rẹrẹ yi ma gba ẹre. Igho ya ne u do khuan vbe ẹvbo ebo na gbele ye owa ọdọ, na ya de ekia, ekia ẹvbo, ekia nene ne ọ mu wẹ uhunmwu bu hin, wa ho wa vbe agbọn, idiot. Am I your mate? U zuọ, ovbi ẹsọn mwa miẹn uwa, dẹdẹ ne u suẹn ye obọ kan ye urhomwa, dẹdẹ ne u suẹn ye obọ kan igho. Na ba kha. Vbe ighẹ ẹvbo ebo, wẹ a i te make, wẹ ma rẹn igho ne u do gbe vbe ẹvbo ebo. Abẹ Osa ba punish wẹ. Igho ya ne u do kpolo vbe ẹvbo ebo, u na ya settle ekia. Wẹ ọ ka ye oya mẹ, oya ni rhirhi ya mẹ, u deserve ẹre, u mwẹ mwẹ. Ọnii ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ọnii ne ọ rre nene, de ne ima, de ne I tama mwẹ ne ima rẹn ne I ye. Uwẹ wa easy, wa rre owa, wa khuan igho wẹ. Wẹ ne uwẹ rre owa ne iran khuan igho, dọ easy na. Iran rre ye life mwẹ. I ke ya wu ne I susẹ, arria na rria vbe. Uwu mẹ ye vbe uwẹ, a ma na viọ emwi ye egbe na, a rrie ẹvbo ebo ghe gbe uẹ ya, a miẹn keghe. Wẹ ọkpa, uwẹ ebe marriage, uwẹ ebe iku, uwẹ ebe iwinna, so uwẹ ebe nene, uwẹ ebe edian, uwẹ ebe meeting. Ukhun meeting rrọọ wẹ egbe. Ya rọnmwẹ ọdọ o, ọ rrọọ mwẹ egbe. Ẹgie obọ wẹ gba mwẹ o, ọ rrọọ wẹ egbe. Ne a gha rẹn ẹmwẹ mwẹ rre o, ọ rrọọ wẹ egbe. Ne a gha rẹn ẹmwẹ iwinna mwẹ rre o, ya vọn wẹ egbe chaka, chaka, chaka. You want to compare with me? Mẹ ne ọ ya mẹ ru mwẹ kẹkan ya khuẹ ghẹ egbe mwẹ. Unu ye ẹzọ ye na ne I ya la ẹvbo ebo bẹghe ya. Do you see anything here? Sava pala tata, you mad? Wẹ na wa miẹn vbe otọ, uwẹ sọnnọ sọnnọ vbe azẹn ne ọ rhie egbe. Wẹ nọ vbe ne ọ ta ghe ta ka wẹ vbe uwa. Ọtẹn iye uwa abi ọtẹn erha, ọ vbe ta na, wẹ ta ka wẹ. Ma zẹn wẹ ya scatter marriage, wa ya scatter marriage ivbi ẹre. Wẹ sẹ nana marry ọvbehe wẹ, wẹ sẹ nana marry. I'm so what? I'm so what? No be all relationship dey lead to marriage. Iran rrọọ vberriọ, they are live, iran stay kukube for 10 years. Ọkhọ iran ma marry, but they have peace. Wẹ ya mu kue marriage la vba, ya guọghọ igho wẹ kua. Agbẹ mi ligho rẹrẹ. The only money your husband spend there is only money na ya viọ evbare ne iye family wẹ fo. Ẹdẹ marriage wa ma miẹn eke ne uwa vbe iye uwẹ na gbe, ọmọ dan, ọmọ ne ọ mu iye azẹn. Wa ti mu iye azẹn, unu ghi nọ ne imẹ. I wa tota ghe ọvbe, wa do yo obọ eva do ya gualọ mwẹ mwẹ. Are you crazy? I ma gu wẹ guan. De emwi ne a ta wẹ Iyore ru wẹ na na? Okay, wẹ ma forgive, wẹ gu wẹ video, wẹ forgive mwẹ. Abo wẹ ma wẹ video. De time wẹ ma na wẹ video, wẹ na te ne uwẹ ta na, wẹ ẹzọ rre otọ nẹ. Ẹzọ ghi rrọọ. Ikpe iwan wẹ nẹ. Vbene ẹzọ i rrọọ nọ na, a ghẹ dia ye vbe kpe iwan wẹ, I ghi vbe kpe. It's over. Ya wa vbe miẹn wẹ lẹ. Wa ye obọ wẹ khule emwi ne mose mose kua. Akpa bobo. Ẹghẹ nẹdẹ wa te load wan, babana babana, ọ gberra ghe odaro. A ghi ye na nothing nothing. Emwa ya ni tẹn wẹ mu ya fẹfẹfẹ, wa filo gi iran. Ma ti wẹ a no forget. Emwi ya mwa ghe. Vbe na na send ẹre gi mẹ, mẹ rre TikTok wẹ zuọ vbe Facebook. Ọmwa ne ọ sikẹ mwẹ ne ọ send ẹre gu mwẹ, ọmwa mwẹ wa nọ. Ina, ọ wẹ ghẹ mọ mi Iyore. Mẹ i wa ghẹ na, ah, asẹsẹ ọkpa. Mẹ ọ sẹ ne u ye ju egbe a. Ma wẹ ne Destiny gha ho wẹ a. Ma wẹ ne Destiny gha kiss wẹ a. Ma wẹ ne Destiny gha kiss wẹ wẹn. Ma wẹ ne Destiny gha lalọ wẹ ọre a. E Destiny lalọ ọvbokhan ne ọ diọn ọre, ẹ lalọ wẹ ọre. Abu wẹ ma miẹn ọvbokhan wẹ ne ọ diọn, ogieva wẹ fi ẹfa, wu wẹ wia. Unu wẹ wia. I na no wonder ne ọ ma na kiss wẹ vbe ẹdẹ marriage. La Esther, daji vba o. Daji. Daji. Wẹ ọ lose, I lose emwi rhọkpa, I gha wa wo baba na, I lose anything. I mwẹ erha ma wẹ erha mwẹ a viẹ, I je rrọọ, I mwẹ ọmọ. Esther, daji, stay away from me, Esther, dọkpaji. Stay away from me. Stay away from me, face life wẹ.